Nyoe lôn lakèe meu'ah bak ureueng droe. Meunyoe tapeugah masalah Aceh, ideologi Aceh Merdeka nyoe, nyoe hanya untuk tapeuseunang até-até ureueng-ureueng nyang susah inoe di Aceh. Ureueng-ureueng nyang nganggur inoe di Aceh. Dalam bahasa kasa lôn kheun ureueng-ureueng nyang gasien inoe di Aceh. Dan hana inoe, hana ureueng nyang tem memperjuangkan ureueng-ureueng nyang na nyang kaya-kaya inoe di Aceh, hana galak geupeujuangkan hal-hal nyang lagèe nyan. Teuleubeh-leubeh ilèe lheueh teujadi uroe nyan MoU Helsinki pada thôn 2005. Jadi keupeurcayaan ureueng Aceh inoe, nyoe lôn lakèe meu'ah bak droeneuh Teungku Armet, mungken nyoe agak teuseuntap bacut lôn peugah, tapi nyoe realitas. Lheueh damé Aceh uroe nyan, nyoe lôn rasa 80% rakyat Aceh hana jipeucaya lé keupada ideologi Aceh Merdeka. Karena itu peue, ureueng-ureueng nyang awai pernah beujuang nyoe hanya untuk mementingkan diri sendiri, hanya mementingkan jabatan droe. Nyan nyang peureulèe nyang hana peugah. Jadi untuk plôh dalam bingkai NKRI, lôn rasa nyoe hana peuluang bagi. Walaupun na geusampaikan lé Teungku Rasyidi sinoe, kemerdekaan adalah hak segala bangsa, tanyoe inoe Teungku Rasyidi dari thôn 1945 hana jikira lé tanyoe bangsa, melainkan nyoe provinsi. Bak lôn na, terima kasih. Assalamualaikum, Walid. Salam. Jadi, mohon maaf ilèe phôn, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahé batén keu banmandum gurèe-gurèe lôn nyang na lam koma. Lagak memang pembahasan daripada Teungku Haji Ammar. Jadi, dalam hal Teungku Haji Ammar nyan nyang ka geupeusampaikan, memang taakui bahwa saji Aceh mantong lam bingkai NKRI. Ya, dan bahkan nyan tanyoe berhak kan untuk menentukan nasib sendiri cit. Nyan kan diatur cit lé undang-undang lagèe nyang ka geupeugah lé Bang Rusdi. Memang dari barokon Aceh lam bingkai NKRI nyan. Tapi namun jih kan ureueng-ureueng nyoe mencoba untuk berjuang untuk peumeurdeka droe. Memang dalam hal pandangan MoU nyoe pakon jinoe narasi nyoe berkembang lagi. Teungku Muammar, ureueng Aceh geulakèe merdeka lom. Nyan kon segelintir orang, Muammar. Bahkan jinoe ka mencapai 65% leubeh, Muammar, ureueng Aceh lakèe merdeka. Dikarenakan peue, Muammar? Dikarenakan MoU Helsinki nyan hana berjalan sesuai nyang ka ditentukan lé butir-butir MoU keudroe, Muammar. Ya, meunan lé Muammar bacut. Bak lheueh nyan meukait dengan implisit ekonomi lagèe Abang MPW peugah bunoe. Nyan hal emang nyan gambaran politik jih kan. Ha, tapi nyang namun jih pada kenyataan jih secara nyata tanyoe wajib lah, kan wajib. Memang hak ureueng nyang untuk memperjuangkan dan tidak salahnya jika mencoba lagi kembali. Ha, menurut lôn pandangan daripada apa nyang ka narasi lé geumè lé Syeki, nyoe lôn hana pandang latar belakang Syeki dalam hal nyoe. Ha, meunyoe tapandang latar belakang Syeki dalam hal nyoe, nyang namun jih hana ham putôh-putôh, hana habéh-habéh. Nah, tapi manfaat penggerakan nyoe lôn rasa bagi Aceh Merdeka nyoe wajib didukung. Meunan sagai daripada lôn. Sekian, tulak kantô ureueng laén. Gèt, gèt, gèt. Mantap nyan, kan? Meukeunyi ujong bacut Muammar bak peugah. Ban cara tapeugah, tajaweueb, taluruskan Bang Armet. Hanya untuk menghibur diri. Nyan lôn modifikasi bahasa nah. Untuk peuseunang até sagai ureueng-ureueng keucewa. Keu Bang Armet dan laén-laén meunan nah. Meukeunyi ujong bacut. Secara garéh rayeuk jih, Walid, memang lagèe geupeugah lé Teungku Ammar nyoe fakta setelah MoU Helsinki nyoe kepercayaan rakyat terhadap elit-elit pejuang nyoe ka kurang. Tetapi nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe tentang peukara hak nyang ka geusampaikan lé Teungku Rusyidi nyoe, geukheun geutanyoe saboh bansa. Maka geutanyoe uroe nyoe untuk mendapatkan kemerdekaan nyoe payah beutaakui keudroe teuh. Geutanyoe uroe nyoe peue bansa Aceh, peue suku Aceh, peue awak provinsi Aceh, peue awak negara Aceh. Kalau memang uroe nyoe nyan tateungoh pahami, maka jiwa pejuang geutanyoe akan tampil ketika ada kezaliman-kezaliman yang terjadi di dalam nanggroe Aceh. Rakyat Aceh bangkit berjuang ketika ada kezaliman. 1945, Aceh bergabung dengan Indonesia. Pakon peulahé 1976 perjuangan? Dikarenakan uroe nyoe na hak geutanyoe nyang pernah dijanjikan oleh pemerintah Indonesia, uroe nyoe hana terealisasi, maka di saat nyan bangkit. Siapa yang bangkit? Bukan seluruh rakyat Aceh. Kon Teungku Muammar, kon Teungku Armet. Tapi uroe nyoe lambek salah sekitar 13 droe tokoh sagai. Pajan tarasakan nikmat nyan? Pajan dirasakan oleh bansa Aceh menginginkan sebuah kemerdekaan? Thôn 2000. Setelah sadar tu, maka tugas nyang paling rayeuk uroe nyoe untuk melakukan perjuangan bukan kepada seluruh bansa Aceh, tetapi kepada pihak-pihak yang na jiwa perjuangan di dalam tuboh jih. Ya, meunan. Ketika narasi nyang jiba, arah nyang jiba nyoe sebuah kebaikan untuk Aceh, maka akan bangkit keudroe, akan didukung keudroe. Untuk sementara jinoe ramé memang takheun ju pecundang-pecundang yang berbicara di dalam Aceh bahwa Sandi dan nyoe hana pulan, hana pulen. Nyan kan jiwa pecundang sagai. Tetapi singoh ureuëng nyan akan sadar ketika peue nyang narasi iba lé tokoh-tokoh pejuang uroe nyoe untuk kepentingan umum akan terikot keudroe kembali. Pajan ma tanyoe, wallahu a'lam bishawab, hana tatuja di geutanyoe. Nyan meunan Walid pandangan jih. Uroe nyoe yang namanya pergerakan pertama nyoe bukan hal yang mudah. Sementara Wali sendiri geupeugah uroe nyoe, buet yang paling phet di dalam perjuangan yaitu memberikan penerangan, kejelasan tentang perkara status bangsa Aceh. Politik Aceh beutaturi. Ureuëng Aceh hana muphom lé politik, maka kadok deungon buet-buet nyang ka dijok lé Jawa. Ka meunan geupeugah lé Wali. Jadi arti jih, tugas nyang paling rayeuk uroe nyoe kan memberikan pemahaman bahwa uroe nyoe tanyoe nyoe bangsa kon suku, hai Walid. Yang di mana mempunyai hak merdeka tertulis di dalam undang-undang yang disampaikan oleh Teungku Rus. Bukan hal yang mudah juga diterima di dalam hal khalayak umum. Karena uroe nyoe geutanyoe na track record wikut yang buruk dilakukan oleh elit-elit politiknya. Termasuk uroe nyoe Muzakir Manaf sendiri. Ka meunan. Tetapi uroe nyoe rakyat Aceh memberikan kesempatan nyan kepada elit-elit politik untuk ipeutrang peukara peue nyang ka lheueh peubuet. MoU Helsinki nyoe untuk kepentingan rakyat. 20 thon nyoe ka geurasakan lé rakyat, oh, ka kon lagoe. Maka berhak dia bangkit. Cuman uroe nyoe cara jih ka modern, geutanyoe ka mempunyai media, ada uroe nyoe visi lain atau cara lain untuk peubuet merdeka. Lagée geupeugah lé Teungku Syeki. Ya, meunan nyang pernah dipeubuet oleh nanggroe-nanggroe laén nyan taikot contoh meunyoe ketika droe teusadar saboh bangsa. Tapi meunyoe droe teuh hana sadar saboh bangsa, hanya sekedar geutanyoe hidup mati di dalam NKRI, ya, lagée nyan bahasa geutanyoe. Jadi meunan Walid. Jadi meunyoe lôn kheun, meusibasa-basa laén cuman bahasa pecundang, bahasa ureuëng nyang tidak pernah menang. Ya, meunan. Seketika ka geuteumé kenikmatan bacut di dalam posisi aman, ka beureh, geumeulayeue ju gobnyan di sinan. Ya, meunan geumeulayeue di sinan, nyan ka indah gobnyan di sinan. Hana geuseumiké ureuëng nyang keupeuntengan droe, itu bukan pejuang, itu pecundang. Pejuang uroe nyoe hana mandum rakyat Aceh. Cuma padé-padé droe sagai di Walid selaku tokoh-tokohnya. Ya, ada jua pejuang. Cut Nyak Dhien tinggai sidroe. Hai, saudara-saudara lôn, meunyoe hana taikot lôn, silahkan gata tajak keudeh. Aceh adalah Aceh. Na jua lagée nyan bak geutanyoe. Nyoe na itu pejuang. Nyang laén pecundang. Meunan lagée Walid. Bukan susah that seumiké. Beutôi, beutôi. Jadi, nyang keunyan bak geupeugah nyan adalah kalimat atau bahasa-bahasa untuk menghibur diri kan cukup sakét cit nah, geutan na teuh. Oke, nyoe meunoe ju dah, Ayah Cen bak deungoe-deungoe ju dah, karena Ayah Cen bak geucok pensiun gobnyan. Dalam bah-bah droeneuh peugah nyan, Ayah Cen bak geucok pensiun. Ya, jadi, Walid, yang disampaikan lé Teungku Armet sangat betul sekali. Tidak gampang memperjuangkan produk, apalagi produk yang gagal. Dan yang menggagalkan itu juga orang bagian dari pencipta dasar produk itu sendiri. Ya, nyan cukup membahayakan. Kau yang, apa, kau yang menghina, kau yang mengkhianatinya. Tiba-tiba, na tun dengar kan? Nah, kan? Kau yang berjanji, I like, I like, I like. Ya, yang lagi yan. Arti jih tu, perjuangan Asan Tiro, perjuangan Asan Tiro ngon inoe geupeurjuang lé Asan Armet dan Asan Presiden jauh. Efek peukara nyang ka rusak. Jadi rumoh nyang ka lheueh tabangun, teumasok rumoh tarenovasi ngon tapeugét dasar jauh leubeh gampang. Bahkan, meunyoe renovasi harus saboh butong-butong awai, harus cungke basét, tatulom, astagfirullahalazim. Jadi inoe meunyoe tayong, di saat mesti umpama jih, anggaplah itu hayalan bagi sebagian kelompok. Meunyoe berhasil tanyoe, jauh leubeh mutakhir daripada perjuangan Asan Tiro. Bahkan, produk gagal lagée nyan nyang ka expired nyan taangkat balik hingga berhasil dan Allah semua yang kita berlindung. Luar biasa. Jadi uroe nyoe untuk tatanam iman nyan yang membuat produk gagal mereka, yang mengkhianati mereka ini tajak di ureuëng tanyoe dituduh orang-orang yang tidak puas, pasukan-pasukan sakit hati keu geutanyoe dan sebagainya. Luar biasa. Luar biasa. Cuma na bacut bagi lôn, itu dari awal memang sifat transparansi yang mendasar untuk mendapat sebuah kemerdekaan itu tidak pernah. Hantom pernah lôn dapat yang namanya klarifikasi secara detail hingga mencapai 70% gohlom. Gohlom. Arti jih tu, meunyoe tanyoe tameu'en game, arti jih baru iteubiet keuntungan mungkin 80, kan, persen permainan tanyoe. Tapi uroe nyoe gohlom na. Disebabkan faktor masyarakat agak linglung dan bimbang. Karena teuh masyarakat cerdas, kana abang internet, kana dukun internet. Jadi geustudi kan. Geutanyong bak internet, apa-apa syarat untuk mendapatkan sebuah kemerdekaan, syaratnya apa, ini itu kan. Geustudi, geustudi kan buet. Ha, ban. Jadi bukan mustahil lagèe Bang Armet peugah itu, cukup sulit, sulit sekali. Ha, lôn peugah. Maka bahkan lôn sabe lôn kheun bak Walid, lôn peugah, meunyoe kemerdekaan Aceh nyoe, lôn ibarat ka lagèe lôn meuharab lôn preh boh drien nah. Nyoe kon ikab itu peh masak keudroe. Nyoe ka lôn jak ék lôn keudeh watit, brat. Kon berarti lôn menyerah, brat. Tapi meuka ék lôn teung idam ureueng inong ku, kira-kira kuat preh tupèe han memadai, kuat preh masak rot han memadai, nyan teupaksa kurak, bah pih meutumpôk droe si uyueb. Terima kasih. Bang Rus. Oh, Bang Zuladi, kiban Bang Zuladi? That na teubiet. Kami. Kita peugah balik lom. Ka geupeugah lé ureueng nyoe mandum. Beutôi memang nyoe konteks penerangan nyan susah memang. Ureueng masyarakat, ureueng tanyoe nyoe, ureueng Aceh nyoe kan. Nyoe nyang peureulèe tapelajari lé. Tentang sejarah-sejarah awai. Padum thôn ka kacau, karu dan sebagainya. Hasil daripada nyan peue? Nyan saboh. Nyan ureueng tanyoe kan nyan geubaca nyan. Yang kedua adalah tentang uroe nyoe taki meunurot lôn, bèk lé tabicarakan peue. Ka geuda su, ka geuda su wan kudu tadi. Jadi lôn tamah bacut Walid. Untuk hal nyoe nyang jak lagèe u Banda nyoe pih tanyoe sip modal Walid. Mesti dipertanyakan secara personal maupun secara hukum. Kok agah ka lakèe merdeka nyoe jih peue lagèe nyoe han sip lom. Takheun mantong itu kali pembaiatan untuk sumpah untuk takkan pernah menerima RI. Mantong sah, karena pakon nyang peusumpah pih awaknyan nyang duek inan. Ma awaknyan lôn mantong ka kuingkari sumpah nyan awak kah. Sebab sumpah ma geupeugöt, awak kamoe hanjeuet. Karena teuh, awaknyan hendak bisa lagi untuk mendeteksi bahwasanya masyarakat itu mantan atau non mantan untuk GAM nyoe. Ha? Nyan mantong satu statement dan lebih awai langsung. Awai lama kamoe sumpah, hai kau bayar. Ilôn hai kuingkari sumpah. Dan hana semua sumpah jeuet selesaikan ngon kifarat. Kecuali ngon keparat lagèe awak kah. Pun dipeugah, mai. Awak nyoe ka dalam that ka tanom kepada masyarakat Aceh tentang ideologi nyan. Bah pih mantong sisa hanya 20, 30% nyang mantong mencokol dalam benak hati masyarakat itu tidak gampang dihilangkan. Lalu peugah Walid, geupareksa lé malaikat maut mantong teutera bak hati nyang sebuah kemerdekaan. Mu merdeka nyan, Aceh merdeka. Dah peugah bak malaikat nyan. Karena teuh, bukan sikit orang Aceh membawa kemerdekaan itu sampai mati. Peugah bak mimpi si tak cerita lé. Walid na pernah lumpo kemerdekaan. Hai lumpo na ka seunang lah lumpo na merdeka na pernah si beujaweueb. Ilôn nyang ka Aceh merdeka nyang gohlom meugeubungo lé baju pungo nyang gohlom. Maka hanya lumpo lé, sebab ka meulapak nah. Ha, hingga jih teuh, nyang rasio, nyang logika pun lôn tapi bah pih lôn teupeue. Ha, bah pih lôn teupeue. Hayat mita boh drien bubek meudero, bak panjoe bek rata, pat cok. Tanto. Oke. Bèk neuiem Bang Rus. Hana peue droeneuh jeuet si meka merdeka singoh jeuet peugah partai, that na demi. Hai lôn tetap bak konteks kebebasan menyampaikan pendapat adalah hak yang dilindungi, kan? Nyan nyang phôn. Nyang keudua, meunyoe takalon antropologi Aceh, Aceh, Teungku Amar mungkin salah pahami cit. Geupike gobnyan nyang lakée kemerdekaan adalah suku, no kan? Aceh, nyoe bicara kan Aceh. Aceh, teritorial Aceh uroe nyoe padum boh suku, leubeh tujoh boh. Nyoe kan ka tabahas suku tu. 13 boh, 13 boh. 13 boh kan. Nyang kan suku bangsa beutôi. Tapi meunyoe tapeugah suku, satu kan. Cuman lagèe tapeugah bunoe, antropologi ureueng Aceh. Dari semenjak phon penjajah itamong u Aceh, kapan pernah ureueng Aceh padam untuk melawan penindasan, kezaliman? Silih berganti, pemain berganti, kan? Tapi yang jelas, Aceh na antropologi droe ureueng Aceh. Na nilai kehormatan, kemuliaan, bahkan Belanda kan diklaim Aceh modern. Ureueng pungo, ureueng nyang hana logis, nyang hana rasional, nyang hai tamong lam akai. Masa jak seurang benteng Belanda ngon rencong sidroe geuh? Nyan kan ureueng pungo. Tapi itu adalah kemewahan terakhir bangsa Aceh. Leubeh gèt maté dalam kemuliaan, kehormatan daripada penghinaan. Nyan antropologi dasar ureueng Aceh. Jadi, meunyoe na uroe nyoe ureueng Aceh nyang tidak paham antropologi Aceh, mandum-mandum geumen alam pikir rasional, tentu saja ureueng Aceh dari nek-nek teuh kan kon ureueng nyang rasional ketika berhadapan dengan penindasan. Kon ureueng nyang logis, nyang masuk akal ketika agamanya dihina. Ureueng Aceh, nyan antropologi ureueng asal Aceh nyang memang harus tapahami secara utuh. Le kisah-kisah heroik nyang hana logis di Aceh. Uroe nyoe memang taeu perbedaan kepentingan, persinggungan kepentingan kelompok-kelompok di Aceh silih berganti menguasai panggung politik. Mungkin uroe nyoe lagèe Teungku Perisai peugah, elit-elit baru yang muncul dari hikmah perjuangan Aceh uroe nyoe menikmati kekuasaan. Tapi akan muncul elit-elit laén. Nyan kan elit baru. Kiban elit baru? Meunyoe jameun elit baru ulèe balang, kalangan ulama, pengusaha dan penguasa. Setelah perdamaian MoU Helsinki, muncul satu elit baru di Aceh. Bukan dari kalangan ulèe balang, bukan dari kalangan ulama, bukan dari kalangan akademisi, tapi mereka menjadi elit baru, kan? Meutamah elit baru saboh teuk di Aceh. Uroe nyoe, elit baru nyan memilih bergabung, menikmati hasil perjuangan yang mereka klaim perjuangan mereka. Dan mereka menolak untuk meneruskan izah perjuangan Aceh uroe nyoe. Itu juga hak mereka. Lôn rasa meunan. Tapi kelompok kepentingan di Aceh secara umum kan lhèe boh kelompok. Na yang menolak menikmati nyaman dengan keadaan dan situasi uroe nyoe, na yang tetap netral, na yang melawan hegemoni uroe nyoe. Lhèe boh kelompok nyan. Jadi pertarungan kepentingan nyoe lah, soe yang memenangkan hati rakyat, ureueng nyan yang akan menjadi pemenang. Cuma nyoe kan perjalanan panjang ulang lagèe Teungku Perisai bunoe. Jadi ibarat tanyoe tajak ék u, ka trok bak teungoh, treun balek bak sat payah ék ulang. Butuh waktu, butuh perjuangan, butuh semangat, butuh dukungan, dorongan dan sebagainya kan. Yes. Tapi lôn hana hireuen keu ureueng Aceh menjadikan langkah pergerakan adalah pondasi dia adalah ketidakmungkinan. Dari jameun memang lagèe nyan, karena nyan antropologi tanyoe. Sesuatu yang dianggap tidak mungkin, irasional, hai tamong lam akai, hana logis. Memang ureueng Aceh sikali lagèe meunan. Jadi yang penting adalah semangat itu tidak, kan ureueng yang logis dalam urusan perjuangan, dalam urusan membela harkat dan martabat agamanya, hana logis ureueng Aceh. Geutem maté. Ha, meunan. Nyang meunan Walid bacut. That na. Oke. So, ya, cit milai pu. Pu bak tajok bak presiden dan kembali. Luar biasa, Teungku Rus'aidi, Idi, nyan luar biasa. Idi. Paparan nyan memang antara logika dan tidak logis, ya. Tapi bagi bangsa Aceh, tetap bila bicara merdeka, hana logis pun jeuet keu logis, beutôi, ya. Saboh pernyataan lagak kan. Nyang mubuat nyoe memang na nyang harôh tarubah pola jih, mindset. Jadi bergerak yang tidak logis nyan memang tarubah cita-cita perjuangan yang logis. Berarti meunyoe ingin merdeka beuna perbuatan. Perbuatan yang na, apa kheun, indikasi menjurus kepada kemerdekaan. Artinya, dia beuna kekuatan-kekuatan diplomat yang tangguh, yang go internasional. Kon lé taandalkan saboh keinginan-keinginan, tapi hana dibarengi dengan kemampuan. Ha, nyan artinya ketika hana diiringi dengan kemampuan, nyan hana logis. Tapi bagi orang Aceh kadang-kadang kan, walaupun nyan hana logis, tetap keinginan nyan tinggi that. Ha, nyan tok tarubah. Lôn sambung ata pengurus idea kan, ID, nyan mantong tarubah. Maka yang logika uroe nyoe, dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berlogika adalah geutanyoe tapersiapkan phon dilée bék na kebencian dalam jiwa raga tanyoe. Bék na lé kebencian dalam jiwa raga tanyoe. Yang selama nyoe kan setiap perjuangan sabe takedepankan kebencian atau rasis. Jadi gob mandum kon bansa nyang hebat, geutanyoe tok nyang hebat. Gob sang-sang agama hana beutôi, geutanyoe tok nyang beutôi. Nyan rasis mandum nyan. Jadi seakan-akan syurga neraka nyang geuprioritaskan keu ureuëng Aceh. Sedangkan nyang laén sang-sang kon mandum. Jadi nyoe nyang peureulée taperbaiki. Nyoe peureulée taperbaiki saboh nyan ilée. Yang kedua, nyang peureulée taperbaiki adalah kemampuan geutanyoe. Kemampuan yang logis adalah bersaing go internasional. Nyan kemampuan yang logis. Kiban cara go internasional? Berarti phon geutanyoe berada di internasional, misalnya bisnismen yang diperhitungkan. Bisnismen yang diperhitungkan. Jadi ureuëng-ureuëng bisnis tampil di go internasional tu, meunyoe bisnis nyan tahentikan, maka negara tersebut akan terganggu. Nyan beuna ureuëng tu Aceh. Beuna ureuëng tu dalam kancah nyan. Kemudian meunan cit upaya di bidang agama. Kadang-kadang sigoe-goe beuna imam besar di Nabawi dari ureuëng Aceh. Apabila saboh watée hana bermakmum inan, karena geutanyoe sakét, dipertanyakan, ho ka ureuëng Aceh nyan. Ha, jadi kira-kira meunan lah kan, jadinya peureulée ta logika jih keunan ketika tu berbicara kemerdekaan. Meunan cit, geutanyoe harus na tokoh intelektual yang di internasional yang na di dalam parlemen-parlemen saboh-saboh negara laén ni. Jadi, peue di Australia itu yang beuna saboh tokoh parlemen yang keturunan Aceh ni. Apabila ureuëng Aceh yang berbicara goyang wilayah parlemen nyan. Ha, nyan dia pun harus tarubah yang logika jih meunan ketika ingin merdeka. Meunan cit, geutanyoe di Aceh. Di Aceh ketika ingin that merdeka, berarti beuna aksi jih, aksi perlawanan jih berdasarkan rakyat jih. Ha, jadi bék ingin merdeka tapi geutanyoe hana tapeugah aksi siapa. Ha, jadi lôn kira, nyoe nyang peureulée taperbaiki. Sampai uroe nyoe geutanyoe gohlom na sosok-sosok yang sekaliber dunia. Berarti nyan hana logika nyang untuk tapeugah perjuangan sebenarnya. Tapi ureuëng Aceh nyoe tetap geupeugah merdeka. Padahai jika hana logika kan, tetap geupeugah merdeka ya. Jadi di sinoe kheueh peureulée taperbaiki. Nyang jeuet taperbaiki uroe nyoe lewat kekuatan rakyat ilée. Nyang kaitan ngon logika. Karena sinan hana butuh kemampuan-kemampuan manyang that inan. Jadi asai rakyat bersatu bergerak dalam saboh gerakan revolusi, berarti nyan ka na saboh kekuatan yang diperhitungkan oleh dunia dan oleh Indonesia sendiri. Jadi tinggai dinoe tapeukuat kekuatan diplomat internasional. Ha, tinggai tapeukuat diplomat internasional. Peue na peue hana? Ha, lôn kira sampai uroe nyoe teuh gohlom na. Sampai uroe nyoe gohlom na. Tapi saboh mantong ka na kekuatan dalam nanggroe, berarti hak tanyoe nyoe mantong diperhitungkan. Tapi uroe nyoe saboh tan. Kekuatan rakyat dan kekuatan internasional kan yang diperhitungkan. Jadi nyoe kheueh nyang lôn sampaikan sabe-sabe, geutanyoe heuet merdeka tinggi that, tapi logika untuk mencapai kekuatan nyan hana. Jadi lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, minal aidin wal faizin, na Teungku Akmal di miyueb, luar biasa. ka treb that nyang hana muncul bak nyoe, karena nyan peue ka geumeu'en logika. Ka geumeu'en logika selama nyoe. Nyoe peue tapaksa, ayo, sapeue keukuatan dan nyang na habéh watée nubena, ya kan? Tapi walaupun lagée nyan, nyang jeuet tapeukuat uroe nyoe Teungku Akmal, keukuatan rakyat nyang bangkit. Karena kedaulatan na bak jaroe rakyat. Ketika rakyat mau memproklamasikan kemerdekaan, nyan keukuatan nyang leubeh dahsyat daripada keukuatan-keukuatan laén. Tapi meunyoe sapeue han tatem bangkit, ya berarti lupakan keudeh merdeka. Lagée na bak Indonesia Raya nyoe. Ha, ban cinta bak Indonesia Raya nyoe hana lé curiga-curiga sapeue. Ya kan, pulo-pulo hana jok keu gob. Ha, uroe nyoe tanyoe pun cinta keu Indonesia tan, tapeugah perlawanan pun tan. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan jroh. Oke. Bang Rijal kadang hana habéh neudeungoe dari bunoe, tapi hana peue-peue, nyoe kan seulama uroe raya. Hana peue, hana peue. Neupeugiliran keu ureueng nyoe, ilée lôn ban taéb na. Betul. Nyoe uroe raya memang harus lagée nyoe jih. Iya. Harus, iya, boleh. Bang Akmal, nyoe uroe raya ada silaturahmi ju lé. Ya, minal aizin mandum-mandum. Kamna Bang Rijal, kupiah. Nyang kupiah, kupiah droe teuh Bang Rijal. Na droe kuprotes lé Hasyim sabe-sabe nyang bi bakeh kupiah nyoe beungéh. Kupiah aju-aju. Hah? Si dasar Teungku. Tanyoe si dasar Teungku wale. Teuma peugrob tagrob. Beres, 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 beres. Lanjut. Doa keudua dah tak ucapkan selamat uroe raya mandum-mandum nah. Lek, lek. Ya. Asai bék meukunyit-kunyit ujong. Kau meunan, Bang Rijal kan? Ya, Walid, teuma nyang keu bunoe lagée. Kadang-kadang, Teungku Walid kupeugah haba, kadang-kadang kira na ureueng nyang sambot laju-laju. Nyoe watée lôn piôh pih hana ureueng sambot. Ha, jadi watée yue sambot laju. Ha. Oke, lanjut, Jum, ya. Na keliru nyang lôn peugah, ya meunan. Lôn pun manusia biasa cit, nyang ban. Hana leubeh-leubeh that daripada ureueng droen. Cuman keinginan lôn raya that, ubé raya keinginan Aceh nyoe banjara beumeurdeka. Cuman keu han sép ngon keinginan tok. Meunyoe hana keumampuan, ha, nyoe nyang lôn bahas bunoe kon keu ureueng droen tok, bék teusalah, keu lôn teumasok. Keu tanyoe mandum. Nyoe hana keumampuan, tapi keinginan mereka tinggi that. Lambung that-that. Ha, bang. Oke, lanjut. Meunyoe sekedar keinginan, lambung nyan mantong hana kalah lambung jih deungon Bang Fritz Hai. Andai geupareksa lé malaikat meutuléh geupeugah lé Bang Fritz Hai, cukup brat dokri nyan neugara aju. Nyan nyang hai geuseumike. Roh kutingat uroe malam teuh geupeugah lé Bang Fritz Hai. Ya kan? That na teubi. Oke, meutuah jroh. Tanyong balik, salah saboh tanyong nyan keukuatan rakyat nyan hana peureulée keumampuan tinggi that. Nyan tanyong sebagai host. Jadi, keukuatan rakyat seubeuna jih ka lheueh ibi kon 5 thon sigoe. Nyan watée tajak bak TPS, nyan meurupakan saboh cara sistem nyang dibi lé peumeurintah Indonesia keu bansa Aceh dalam beuntuk pemilu untuk menggalang suara-suara rakyat. Jadi, meunyoe lagée nyan cara tagalang suara rakyat, geutanyoe jeuet tabi peundapat. Pilihan tanyoe partai mana ateueh nyang galak ateueh, teuma lam versi partai-partai nyan kon na cit nyang meuuntông keu Aceh, na nyang hana, di sinan keu pilihan tanyoe. Jadi, meunyoe tapeugah piléh keubangkitan rakyat meuteun treuk kan, tagrak masa tajak u kuta, tajak goe-goe pageue lagée nyoe, meunyoe meuraheueng baroesa sie meumeugang nyan kon lagée nyan keukuatan rakyat nyan caheueng. Caheueng nyan. Jadi geutanyoe watée geutanyoe lam partai politik nyoe keukuatan rakyat nyang keuh bi suara watée pemilu. Di sinan tapiléh teuh wakil-wakil rakyat nyang ék peujuangkan haba-haba merdeka lagée Syekh peugah. Bék peujuang haba-haba nyang po daripada partai nasional nyan, partai lokal nyan kon. Kamoe lé Syekh lagée nyan lé bacut pandangan. Jadi, penting untuk tagrak keukuatan rakyat. Huru-hara meudeh nyan si leupie rhueng Syekh. Teungku Rijal, nyang nyoe kon perspektif jih na dua boh. Perspektif Indonesia, nyang lagée droe peugah 5 thon sigoe, nyan ka hana salah. Nyang lôn, nyang droe sampaikan bunoe perspektif Aceh Merdeka, heuet merdeka ureueng. Jadi cara satu-satu jih na lewat people power, keu beu-ék bendera bintang buleuen meusigoe Aceh, nyatakan kamoe ingin teubiet daripada NKRI. Nyan dilindungi oleh undang-undang internasional. Cuman tatem meuhan, tatem meuhan nyan. Ha, kemudian, karena seb alasan, peue alasan jih, geutanyoe berdamai ka lheueh, tapi hana dijalankan lagée amanah. Nyang keudua, geutanyoe ka hana lé tamuprang, tapi dipeutamong peuet boh batalion. Ya kan, peuet boh batalion. Nyan kon saban ya, peue kheun, ya intimidasi tanyoe lah dengan kekerasan nyan. Nyang keulhée, geutanyoe hasil alam geutanyoe hana keupastian bahwa mantong hana saboh undang-undang nyang pasti padub hak geutanyoe, padub hak Indonesia. Jadi nyan alasan nyan kheueh geutanyoe jeuet tanyatakan sikap oleh rakyat ketika pemimpin hana lé dinyatakan, maka rakyat bisa bersuara untuk menyatakan nyan lôn peugah bunoe proklamasi kemerdekaan yang dilakukan oleh tokoh masyarakat itu sendiri. Ha, nyang keudua, bunoe lôn peugah, beuna keukuatan internasional. Beuna keukuatan internasional. Teunyata lôn peugah uroe nyoe keukuatan internasional nyoe hana memadai lom. Hana memadai. Nyang na tok keukuatan rakyat. Peu kheueh jeuet tagunakan keukuatan rakyat nyan bunoe Teungku Rizal. Meunyoe ata droen peugah nyan, ata memang geutanyoe seunang hana seunang payah nikmat ngon NKRI mandum. Tiep-tiep 5 thon piléh lé salah sidroe, toh gubunur, toh DPRA nyang na dari partai geutanyoe. Nyan kheueh NKRI kheun. Ha, lôn kira meunan nyang jeuet lôn sampaikan. Silakan. Ya, nyan haba uroe nyoe watée droeneuh ka jeuet keu Presiden Aceh lhée, ka nyan lé. Watée posisi droeneuh Presiden Aceh dua baroesa sigoe droeneuh ka laén lom neupeugah. Teungoh watée Presiden peuet ka laén lom isi. Jadi kiban lé, lôn pernah kuajukan soalan dan pernah kubincang lam rum-rum awai. Droeneuh layak tapeuduek sibagoe Presiden Aceh nyang keulhée nyoe sideh di Pulo Antartika ideh. Di Pulo Antartika, di mana di sinan droeneuh neurasa keusejukan nyang teuramat sangat. Mantong tajok tim siat intan makanan keu droeneuh, siat suplai segala sesuatu kebutuhan droeneuh. Jadi, meunyoe mantong neuduek di Jawa, mantong neuduek di Jakarta, mantong neujak u Cijantung, ya, mantong neupeugah hubungan ngon Cijantung, ngon Kelapa Dua, nyan droeneuh sunggoh hana layak. Beuneupeugah presiden peuet pun han cocok neupeuteubiet narit super power, people power, hai ka salah kukheun. Jadi, meunyoe memang neupeugah ideologi Aceh Merdeka, droeneuh payah tapeuaséng lé. Payah tapeuaséng keudeh u benua Antartika. Meunyoe droeneuh mantong domisili di Pulo Batavia, droeneuh hanjeuet beukoar-koar merdeka, karena terancam keu perdamaian Aceh. Lagée nyan, Pak Presiden. Betul. Teusambung betul balik. Nyan beutôi, Bang. Tapi untuk hak droeneuh pribadi dan Aceh nyan ata droeneuh ngon keluarga droeneuh mantong nyan teupat that. Lôn setuju ngon droeneuh. Eh? Ha, kon Syekh Ki mantong harus neukeluarkan. Manok sigohlom ituboh na ikeuteung ilée, Bang. Ikeuteung ilée. Bék neuatoh baju manok. Peulom-peulom manok nyan hantom pernah giduek nah. Ha, teuga giduek tu nyang kampung dah duit. Tok awai na boh manok ngon ma manok. Nyang mak ma droen leubeh carông nyang bak awai lahé nyan lôn rasa. Boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh meunan, boleh meunan. Nyoe kan argumentasi nyang bangun bunoe. Dua kana raya nyoe. Bék ba-ba ma. Beliau itu kurang beretika sama aku, Walid. Untuk seorang lebih tua daripada dia itu, untuk mengeluarkan narasinya itu, kesan melecehkan. Lôn na kujak sikula untuk memahami bahasa untuk melecehkan, Bang. Nah, kurang demi etika-etika. Mbak Harlan nyoe, ni apa penumpang, ipoh dalam penumpang, peugah nyoe, yang peugah haba. Ha, meunan harôh neupeuphom. Ya, dan di ka umu droen ka sering neumaén mat TikTok, gohlom gadôh berarti lidah droen lôn tusut. Ap leumah wajah ka main TikTok, bék ka kheun keumah. Bacut, Walid, lôn tanggapi langsung lé lôn. Ongke muka gilée. Kan tingkat dah, untuk yang nyoe muka lôn hana tingkat dah. Tengok ke musuh dua, dia tengok ke musuh dua, hanya lôn kukritik dengan etika kah nyang mantong. Laén hana urusan kah, meukuturi keu tambiet dan hana peureulée pih untuk kuturi droen kah, kah pih hana peureulée kuturi, titik. Etika hana lam koma TikTok. Moral manusia mita lam TikTok nyoe, apalagi aku nyang palsu lagée nyan. Walid, cok dipa, Walid. Ka lé Bang Rizal, ka lé. Nyan ureueng droen padahai ureueng nyang leubeh tuha di sinoe. Tapi dalam hal nyoe, nyoe bacut agak lôn sambung ilôn. Maka dalam hal nyoe geupeugah diskusi nyoe untuk mencari solusi, kon untuk taneuk jak ureuëng dalam hal nyoe. Maka ketika Bang Rizal geusampaikan narasi dalam peukara nyoe, nyan gobnyan ka woe leubeh pribadi. Berarti hana relevansi. Sedangkan di sinoe tamita solusi nyoe untuk sama-sama. Ilôn awai-awai ureuëng geu anti Syekhy lôn peugah laju. Tapi dalam hal nyoe ilôn mendukung karena pakon? Karena memang na manfaat. Nyan hak Syekhy nyan Bang Rizal. Dan droeneuh hana pat na ajas nyan. Soe sibarang gasoe berhak memperjuangkan Aceh ateueh nan pribadi nyan. Nyan hana urusan ngon peue laén nyan. Oh, hana meurasa duek bantah, bantah, bantah. Hana meurasa perjuangkan ureuëng Aceh. Terutama ureuëng-ureuëng keucuak dan ureuëng-ureuëng ka meurampot, hana urusan keunan. Hana geujak tem meunan. Meunyoe kèe keucuak, maté bak ureuëng tem meunan. Hanjeuet, hanjeuet na jak. Meunyoe kèe keucuak, peugah ju bele, bele. Meunyoe kèe keucuak, bele, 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 Bang Rizal. Syekhy Bang Rizal, bacut. Meunyoe kèe ureuëng ka meurampot, Bang Armeh kubantah. Bele, bele, Bang Rizal, bacut. Nyan droeneuh ka neujah Syekhy lagèe nyan, hanjeuet. Karena pakon? Karena pada dasar jih tanyoe hana tatu'oh ngon Syekhy. Bele, bele, pada, bele. Kan bisa jadi Syekhy dalam hal nyoe ka insaf. Meunyoe lôn uroe nyoe mantan keucuak, mantan dipoh lé pihak nyan, ureuëng hana puai. Nyan Syekhy nyang musoh bubita lôn, Bang Armet Belengan, berhubung. Nyan peukara meubohom neuh. Nyan harus meubohom. Deungoe lé, nyan deungoe lé. Nyan peukara musoh droeneuh hom nyan hana urusan nyan bab droeneuh pribadi ngon Syekhy. Karena ilôn, lôn kalon inoe bahasa-bahasa dari Syekhy, narasi-narasi dari Syekhy, lagak. Saboh ilôn meunoe hana lôn teupeue niet Syekhy nyan. Bang Armet, klarifikasi maksud lôn. Bele, bele nikoh. Iban cara nikoh aju goh peugah haba Teungku Rizal, maka dalam hal nyoe beretikalah ketika droeneuh leubeh tuha daripada lôn. Nah, ketika droeneuh lôn atra Syekhy nyoe ho nyang mangat lôn nah, lôn peue nyang maksud arah kupeugah nyan ho, ho surah jih ho. Maka jih neudeungoe lé nyang gob peugah, bèk neukoh-koh meunan. Langsung keu poin laju. Nyoe kon ureueng cerdas nyang rumpung putéh-putéh that hari. Ka, cico Yumi saboh sagoe lé keudroe neututup mik lôn. Oke. Bang Armet. Oh, yang muda putra na. Bang Armet, klarifikasi Bang Armet maksud lôn ayo. Oke, lanjut. Warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin lé nyang leubeh utama. Hai lôn meunoe kan. Hai termasuk daripada narasi Rijal Pasé, Syekhy. Lôn tertarik terhadap narasi Syekhy, tertarik. Namun meunoe, nyang lôn kalon antara penyampaian Syekhy nyoe bukon kadang-kadang hana sesuai dengan perkataan geuh sagai, langkah-langkah geuh nyan. Lôn ratnoe sagai keraguan terhadap Syekhy. Nyoe jujur nyang pribadi lôn peugah. Namun nyang peugah beutôi. Nyan langkah nyang tepat Syekhy peugah. Namun pimplan geuh nyan uroe nyoe. Jadi hana saboh jalur dan tateumeung video-video geuh nyan terhadap pembicaraan. Nyoe seperti ada yang menunggangi, nyoe lakée meu'ah Teungku Syekhy. Nyan meunyo ada lôn peujadi keudroe ni lôn, maka lôn terhadap droeneuh ragu lôn. Kon makna nyang droeneuh peugah na beutôi. Lôn, ya, nyang droeneuh peugah 100% lôn akui nyang beutôi. Nyan langkah strategi untuk menyelesaikan masalah Aceh. Namun lôn secara pribadi ragu keudroe Teungku Syekhy. Nyan cara pribadi lôn. Keunan mantong beu tanggapan, nan minal aidin wal faidin lah bak rakan-rakan bandum. Enggak, terima kasih. Oke, ragu nyan jeuet tapeuseutôt, kan meunan Syekhy kan? Ragu kadang-kadang meunoe hana habéh geudeungoe, geudeungoe seupenggal-seupenggal, kan meunan. Oke. Oh, meunoe, meunoe. Lôn meunyo Syekhy, mungkin meunyo Syekhy jauh-jauh hari, seulom damé ka lôn turi Syekhy lôn sambung beu teuk. Lôn di Denmark, Syekhy di Australia, lôn turi. Bahkan watée trok Teungku Nurdin Abdul Rahman keudeh u Eropa, tapi kirim saleuem dari Syekhy. Walaupun baru lewat TikTok lôn turi geuh nyan, kalau walaupun secara langsung. Namun Syekhy jauh-jauh hari ka lôn turi nan tu. Tapi jarak, cara perjalanan Syekhy nyang meragukan lôn jinoe. Nyan cara pribadi lôn, oh, sikap lôn. Lakée meu'ah Teungku Syekhy. Lagée tetap rakan luar Syekhy, beuh. Walid. Enggak, terima kasih. Bacut nyoe antara Teungku Bening ngon Perisai na kesalahpahaman bacut dalam penyampaian kali ke tadi, kan? Betul. Nah, jadi kon geupeugah sentimen keu Syekhy Teungku Perisai, nyang geuneuk peugah bahwa dalam perspektif ureueng-ureueng nyang uroe nyoe menikmati kekuasaan, meunyoe gobnyan berada dalam posisi nyan, tentu saja yang harus geumusuhi adalah Syekhy, Bang Armet dan kawan-kawan yang uroe nyoe speak up lah tentang Aceh. Dari awai ka lheueh tapeugah, Walid, yang menjadi landasan diskusi nyoe adalah bahwa setiap orang punya hak yang sama untuk menyampaikan pendapat. Mam kira-kira kureueng sepakat, sepaham, nyang peureulèe respon, responlah dengan cara-cara yang bermoral etik, kan. Meunyoe memang hana peureulèe respon daripada timbul singgungan kepentingan bunoe menjurus kepada kebencian, ya, hana payah respon berarti. Berarti hana mungkin jeuet tapeusabe antara, apa nan ni, mok ngon arè inoe, kan. Jadi, sabab nyoe kan diskusi yang terverifikasi, beda tanyoe diskusi kampus, sama-sama mahasiswa. Beda tanyoe tahadiri muzakarah ulama, memang ulama, kalangan ulama. Meunyoe nyoe kan diskusi lam koma nyoe, tanyoe berat dari berbagai latar belakang, wawasan, pengetahuan, pemahaman yang berbeda-beda. Jadi, supaya bèk timbul sentimen menjurus kepada teumeunak-teumeunak, ya, kira-kira hana payah respon, bèk respon. Nyang kira-kira jeuet tarespon, ya, respon dengan bahasa yang memang tidak menyerang pribadi, meunan, Walid. Jeuet. Ya, mantap, Man. Bunoe, Bang Rijal nyan tajam bacut bunoe. Tajam bacut gobnyan bunoe, ha? Oke, Bang. Ya. Ya, meunyoe jeuet diskusi secara leupie, secara bijaksana, keupeue tamita diskusi secara paké, Ma. Teuma meunoe nyang inti jih. Geutanyoe nyoe kan pencetus, geutanyoe kan perancang. Bèk tapeugah haba tang-tang geutanyoe nyoe pencetus ideologi Aceh Merdeka. Habéh-habéh saboh kata-kata nyan. Tanyoe pengikut nyang peuturi ideologi nyan hana lé ka geuwoe bak Allah. Nyan nyang peureulèe kupeugah. Jadi, bèk watèe tapeugah haba tang-tang geutanyoe po biasa na. Ya. Oke. Nyoe Bang Armel lé, Ayah Hasyim, Ayah Hasyim cari solusi, tapi dalam konteks perdamaian. Nah, cara dalam konteks perdamaian, kiban cara rakyat bèk susah lé, rakyat bersejahtera, ureueng beureumu, bila boleh nyang di luwa nanggroe beujeuet keureuja di gampông droe, na sitong keuluwarga. Nyan mita solusi, keupeue nyang tapeusalah keunoe keudeh. Habéh bateri. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saleuem uroe raya, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin meumandum kan, nyang ka u likot. Mungkin na salah ucapan lôn, bahasa lôn, lakèe meu'ah lé meumandum. Nyan, seulanjut jih baru geutanyoe tamong lam acara. Nyoe keubeutulan pih ka lheueh seumayang lhô lôn tanyoe. Jadi meunoe lôn trok ya, lôn tamong tadi ka. Jak seumayang. Nyan ban. Jadi, hana kuteupeu peugah nyoe, man nyang na kuteupeu, karena na presiden di sinoe, na Teungku Armel pih na, Teungku Bening pih na. Jadi, acara tanggai 4 Desember kah? Ya, acara 4 Desember 2005 teuma. Jadi, göt that nyan. Nyan keuh, jadi, nyang peurtama pendirian tanyoe langsung kepada tuntutan merdeka keuh. Jadi, bèk lé tapeugah peukara tuntutan pulo peuet boh, tuntutan peuet boh batalion, peuet boh pulo, jadi langsung kepada saboh. Sebab peungalaman lôn meunoe, peungalaman nyang pernah lôn ikuti jameun watèe Presiden B.J. Habibie, ya. Jadi, dalam dialog deungon rakyat Aceh, na 12 boh tuntutan. Mulai daripada lapangan terbang sampai trok bak ren ita apui peuudép keulayi. Nyan ban, ka na ren, ka na ita apui di Lhokseumawe ka. Ya. Jadi, le that tuntutan. Nyang maksud lôn inoe, memang meunyoe presiden ka siap dan ka geutanggong jaweueb geupeugah, jadi tanyoe tatuntut laju merdeka talakée. Lôn cukôp that galak nyan keuh. Jadi kon cuman bendera untuk acara-acara seremonial kan. Cuman bendera nyan cuman sebagai saboh lambang negara, beutôi cit. Tetapi misi jih, Untuk merdeka langsung talakée, inan tameudong, seb sipeue sagai. Meunyoe kana merdeka, treuk laén-laén kana, ibarat tanyoe kana tanoh na, kana bak teumpat tapeugöt rumoh, peue tapeugöt, segala tapeugöt, restoran jeuet tapeugöt kan, peue kafe, peue keubon, kana tanoh. Nyan, peue leumo pih jeuet tapeugöt. Meunan. Nyang keudua, untuk tajak cok merdeka nyoe, nyoe tanyoe meunurot lôn tuan, harus tarangkul semua elemen, tamusyawarah hai deh. Nyan tamupakat. Jadi, nyang pertama ngon para kelompok intelektual, termasuk tokoh-tokoh masyarakat, yaitu gurée-gurée, Teungku Dayah han jeuet tapeutinggai. Nyoe meuwakili Teungku Dayah na nyoe Pak Walid, ya. Nyoe han jeuet tatinggai ureuëng nyan. Peue keuh Teungku Pancasila atau kon Pancasila kan? Payah mupakat ilée mandum nyan ban, karena pakon pemilik negara Aceh nyoe, pemilik Aceh nyoe adalah mandum bangsa Aceh. Nyan secara keseluruhan. Jadi, bék na meurasa hana tamusyawarah, hana tamupakat ngon ureuëng nyan, nyoe inti dasar nyang peureulée harus melalui musyawarah. Jadi, lagée nyan ilée silapéh, dan untuk seulanjut jih, deungon peumarintah pun nyang na inoe nanggroe Aceh Darussalam payah tamupakat jih. Nyan terutama DPR kan, eksekutif, legislatif ya. Karena kondisi uroe nyoe nampak jih ka suasana sangat mendukung, sangat mendukung dengan penambahan peuet boh batalion, perebutan pulau, nyoe tinggai tacui mantong nyoe. Nyan ka udeb lom, apui ka udeb, seumangat na, seumangat juang ka udeb lagi. Jadi nyoe dalam kategori tarangkul meumandum. Nyan, lôn ikuti lewat media bahwa semua mendukung untuk cok pulau. Jadi, tanyoe nyoe taalih laju kepada merdeka lagu. Nyan, terima kasih. Nyan keumandang lé, terima kasih. Oke. Gét, Walid, idin siat untuk klarifikasi tentang nyang meunoe, nyang na penilaian yang sangat sensitif mungkin terhadap Syeki. Lôn mungkin salah satu ureuëng nyang sangat cerdik bagi droe lôn nilai untuk mengenal seseorang. Sampai uroe nyoe lôn peugah laju. Artinya peue? Peue keuh Syeki itu oleh kesalahan masa lalu atau salah langkah masa lalu? Apakah hari ini dia punya data dan fakta untuk hal itu? Hah? Hana jadi blame bagi lôn. Bahkan lôn peugah hana jadi blame. Nyang lôn tinjau misi dan visi geuh nyan dan tidak lepas dari pengawalan terhadap geuh nyan. Uroe nyoe peue geulakukan untuk kepentingan tanyoe ureuëng Aceh lepas daripada maksud kemerdekaan nyoe, untuk bahwasanya tajak u Banda untuk bah itu peue bahwasanya masyarakat Aceh hana senang atas ketidaksewenang-wenangan mereka terhadap kita masyarakat Aceh dengan perkara-perkara yang tengah terjadi di Aceh. Yang poin yang pertama. Yang kedua, untuk Syeki nyoe na kepentingan kah dia di situ, ada diuntungkah dia, hana urusan lôn inan. Hana urusan lôn inan. Tapi meunyoe taba lagée bahasa meunoe nyang ngon Syeki nyang peugah droe di Australia meunoe meudeh, seolah-olah ka lagée saboh kata, sekali berbuat salah seumur hidup tidak dipercaya. Meunyoe tatanyong bahasa realita, apakah hari ini kesalahan semua Syeki itu bisa dibawa secara kriminal ataupun secara pidana ataupun perdata? Bisa ada data-data fakta yang memang valid? Bisa kalian bertanya. Coba. Bék lôn uroe nyoe kudong ngon Pak Juri ka ditudoh langsung Pak Juri. Kadang-kadang ikei kupeusai lagée barang nyang itu mutu nyam. Yang pada dasar jih perencanaan yang mutlak tan kulakukan inan. Bék terlalu kejam that jadi orang. Kadang geutanyoe untuk hanya menilai nyan ka ureuëng ka meurampot. Ya bék munafék. Hah? Lagée keu aku jeuet meusumpah, hana sineuk labang lôn pajoh dari inan. Peue pajoh video call sa, keunoe Walid peue video call untuk itamong sifeuet ria nah. Jadi ureuëng nyoe jarang that, sa geunilai ureuëng lam TikTok tingkat nyan. Haba beuleu bahasa-bahasa nyang keren batuk ka carông. Piôh. Orang yang pinter bodoh masih terlibat bodoh dalam pembicaraan, sejauh apapun dia pinter berbicara. Tapi bodoh orang bekerja, itu bagian yang pinter yang diperhitungkan. Keupeue jarang that haba peugah peuteun berapi meunoe meudeh? Hah? Keupeue? Baru, apakah seseorang pinter itu dinilai dari omongan? Sikap, kerja, dan berani nyata. Masalah nyan propaganda, agen ganda, kita lihat nanti. Kenapa hari ini anda menjadi hakim yang nggak ada panggung? Hanya bisa memvonis, hanya bisa menduga seperti pengacara tidak ada lawyer. Memalukan bangsa Aceh. Hana dong ngon kelompok dong ngon, hana ka krak that. Itanyoe organisasi cit. Lôn krak organisasi di Indonesia nyoe. Hana pamer dong, mabuk. Ucok kartu. Hai, hai, hana muboleh. Yang terpenting terakhir, hana kuat khutbah Jumat inoe. Yang terakhir yang penting. Lôn sangat kujaga sterilitas room Walid sidroe, room Syekhi sidroe inoe siat. Asai hana beretika siap teunak mai. Keubat keu kon ureueng meunak. Tapi etika inoe, masalah etika, ka alergi ku ngieng keu masyarakat Aceh. Kan awaknyan mantong jeuet teumeunak, ikei pawang teumeunak cit. Cuma ka kutobat, tapi selagi itu dijual, saya sangat royal untuk membelinya. Thank you. Memang luar biasa. Luar biasa. Ketat na. Mungkin tu je geuralak lé ayah muda nyan. Insya Allah. Gét Bang Awi, silakan Bang Awi. Ana lôn bacut sagai, keuneuk, keuneuk apresiasi Bang Perisai. Tanggapi atra nyan. Bacut ilée, lôn payah lôn tanggapi atra nyan. Jadi nyoe salah, meunyoe lôn simak pernyataan beliau, nyoe salah. Salah menilai terhadap peue nyang lôn peugah. Ilôn kon lôn peugah keubrok u Syekhi, namun berdasarkan perjalanan bahasa-bahasa geuhnyan uroe nyoe, cara geuhnyan. Hinan timoh rasa lôn kureueng gadôh keupercayaan kepada Syekhi. Kan jeulaih lôn peugah bunoe. Jadi kon meumakna lôn peusalah Syekhi lôn, tapi rasa keupercayaan lôn secara pribadi gadôh kepada Syekhi. Hana seujalur atra geupeugah haba, mubalek-balek trok sikat ugung mubalek lé. Nyoe pangkal masalah sagai. Namun mantong meunyoe mantong ka mada konsep dasar atra geupeugah 2018 uroe nyan, mantong seujalur lagée awai, hana mubolak-balek, hana tangieng hu laén lé. Mungken ilôn kudeungoe. Hai mungken lôn ka sép komunikasi, mungken meunyoe droe barô kupeugah hai lôn. Watée keuneuk peugah awai ka geupeugah haba ngon lôn Syekhi. Nyoe lah mungken saboh. Syekhi di sipeugah produk Aceh Merdeka padit boh peugah. Dari Daud Beureueh, dari TNI Tatalupu. Jadi kan, masalah Syekhi hana lôn koh baju, ka masa kuat bela kan ditimbang keudroe. Saboh perjuangan hana di jalur nyang garis, prinsip ya di garis yang sama. Tapi teknik, secara teknis tidak ada tetap di satu-satu tempat, ndak. Hasan Tiro siapa hari ini bisa memastikan Hasan Tiro secara perjuangan valid dan istiqomah dengan satu cara? Coba. Imam Teungku Abdullah Syafi'i, singing, kiban cara? Bermacam teknik, bermacam teknik. Lagée tanyoe meukawen, ho nyang le kawan, kiban selera eungkot, tagantung peue nyoe peue jih. Memang dasar eungkot di Aceh nyoe memang ka batat nah. Meunan, meunan mantong. Hana meunoe kan, ilôn lôn kalon dalam perjalanan ilôn meunyoe phon yakin watée phon Syekhi berbicara 2018 bèk na salah lôn atau 2019. Lôn yakin dan Syekhi lôn turi. Jauh-jauh hari sigohlom terjadi perdamaian ka na nan Syekhi ka lôn turi. Walaupun ureueng jih hana lôn turi. Namun lam perjalanan dalam 2 thon nyoe, lam thon nyoe brat that lôn kalon mawa. Le mawa le nyang pukeueng. Hana seuhaluan lé lagée geupeugah awai. Nyoe sagai lôn meragukan keu Syekhi. Nyoe lakée meu'ah keu Syekhi, kan nanti lôn jak mungkin jeuet geubi segmen keudroe. Jeuet, jeuet, mungkin nyan jeuet geubi segmen keudroe, adapun hal laén nyang peureulée taneuk bahas. Ka meunan Syekhi? Nyan hal bacut sagai jeuet. Nah, jadi bèk salah paham ureueng laén lôn soal. Syekhi Walid, Walid, awai ka lheueh peugah lé awak nyoe. Hana deungoe awak nyoe. Syekhi hantom pernah geulawan arus, tapi coba bermain mengikuti arus. Paham? Mula ulang ata-ata saya peugah, memang kadang-kadang tengok beuna nah, lagée awak nyoe peugah pajuri nah, ata, hei, gok ka pajuri na, mata ata thot ina nyoe. Lagée ka hai peugah haba, lôn malah ka sayang ku keu Syekhi. Jangan-jangan dek efek dan filter suara kan nyan rusak. Nyoe keh, apa rusak, apa rusak Syekhi. Nyan aku peugah ju, ata-ata thot, ata-ata thot. Tapi di ureueng muphom nyoe cukup paléh. Ha muphom-muphom di kabeh nyan meunoe meudeh, kan geupike mantong geujak Syekhi, jak tok-tok pintoe yah ma tanyoe deh hai peugah woe. Nan selesai. Masalah dudoe, Syekhi jeuet keu office boy pat di istana, wallahu alam, hana urusan keu keunan. Meunan mantong tacok secara lahé, pakon lé le that pertimbangkan lé. Ka kupeugah, até ureueng até nyoe le that pajoh iték watée lahé, na peue geupeusadua ngon iték keunoe watée keunoe ari-ari. Maka lagée iték até. Até iték, ka brat. Tajak ju sigoe banda nyoe, soe tuhék, tuhék ju deh. Lé nyan, woe. Bak ma maséng-maséng ju deh, lôn woe bak ma droe, woe bak ma droe ju lagée biasa lom. Setidak jih awak nyan ka lheueh tajak bak ma awak nyan ka lheueh bahwa hana seunang nyoe nyan. Kan nyan lagée poin. Masalah merdeka di droe, lagée peugah Syekhi, makin seumangat nyoe, makin kreueh laju toe keunan. Nyan hai, laju, meunyoe mandum, maté bèk paplueng inong ngon talego i rumoh, habéh. Oke. Nyan. Bang Zulhadi, kiban Bang Zulhadi ya. Ka meungerucut ju-ju. Hana peue Walid, laju lé Walid, lé simak-simak. Betul, betul, betul. Kakek, Nyan teuingat ureuëng droeneuh, seulama taturi TikTok. Na meudua thon ka tabincang bah merdeka lam TikTok. Na 2 thon dan putra na seucuil keuputosan nyang tareupok dalam meeting-meeting seulama nyoe lam TikTok. Seulaén tak meudawa, seulaén tak peugah nyoe, tak peugah jéh, tak peugah gob salah, tak beutôi droe teuh. Na saboh tindakan nyang ka jicok sikap lé bansa Aceh, lé generasi muda ataupun lé peunonton sendiri, na keuputosan nyang jicok saboh nyang ka tapeubuet, nyang ka tapeubuet. Awak jaweueb Walid. Jaweueb ilong Walid. Jaweueb ilong Walid. Setidak jih lam TikTok nyoe daripada nyang ka lheueh lakukan lé Hasan Tiro 30 thon, dek nan sekian nyawöng, dek nan sekian janda, dek nan sekian aneuk yatim. Kamoe uroe nyoe gohlom na inoe. Paleng Pak Man iték ma nyang na dominan. Laén hana. Terima kasih. Kawin jih memang merdeka ngon sebab na Hasan Tiro, ngon sebab geuturi lé Hasan Tiro. Pakon perdamaian nyoe ngon na restu Hasan Tiro, ka peugah awak kah nyoe hana setuju Wali. Nyan baik mana saja. Baik mana Wali saja. Teucok urusan nyang beupeugah bak awak kah. Oh, beumeusti keudeh Wali teucok keputusan damé karena na tsunami nyang meurusak untuk bela ureuëng nyang keureubeuen lam korban bencana dahsyat nyan. Wali teucok sikap jeuem damé ngon Indonesia gak peugah bak awak kah tu. Nyang barô ka akui. Peugah bak kamoe, sebab Aceh nyan ka wali meunyoe meunurot droen. Kamoe ka hana urusan, nama wali Aceh, lagi wali kota. Bang Rijal. Bang Rijal, nyang geujaweueb lé Bang Perisai rasional ataupun tidak, nyan mantong. Meunyoe nyan memang cocok. Rasional, hana rasional cara peugah haba meunan. Nyan memperkeruh suasana nyang geucok sikap lé Wali. Nyan rasional bak meunurot nyan, nyang ka teumasok tergolong ureuëng arifin nyan, Walid. Meusti rasional nyang lôn peugah nyan, nyan ka tamong nyang arifin. Jadi, hana pacok ngon nan. Ya, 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 ya. Nah, hana label nyan, Walid, nah. Ya, Walid. Ya. Nah, hana label nyan. Beutôi. Berarti Pak Presiden nyoe dari bunoe ka na ureuëng nyoe memang geupeugah keudroe. Turi Aceh Merdeka ngon geuturi lé Hasan Tiro, teubleuet ka turi nanggroe ngon geupeugah lé Hasan Tiro. Watée Hasan Tiro cok sikap damé ngon RI meunoe meungaji peugah nanggroe. Apapun yang geucok lé gobnyan hari ini, coba kalkulasikan, persentasekan yang diuntungkan, yang dirugikan. Kalkulasi lam TikTok lé. Kalkulasi pun lam TikTok lé. Laba keugoe lé. Mek lé. Paling laba kah inoe ka tueng ngon pejabat inam. Jameun ka turi tan pejabat meutoe keutan keu nyan. Nyan ka na awak gampông teulibat keunan lagée nyan kan. Aneh dah. Bukan teupeu droe keutai kah. Kan ka sipeugah macam dek na keuntungan na pejabat nyang produk gagal nyan. Lé nyan nyang peugah gagal nyan keu kelompok Syeki nyang peugah gagal nyan. Keu si Armeh nyan nyang peugah gagal nyan. Tapi binaan prajurit personel awak nyan. Empat, empat. Meunyoe awak kah nyang ka meurasa berhasil, hana urusan, cok pajoh lieh. Ha, ni kamoe bèk ka paksa di lieh pajoh nyan. Beuh. Ha, kamoe punya hak selaku masyarakat Aceh, punya hak. Dah, awai nyang ka lheueh cuci ideologi kamoe. Awai ka lheueh cuci ideologi kamoe, hai gampông uak. Meunyoe toe kamoe ngon teuntara peugah keucuan. Meunyoe meupeugah bacut teuntang Indonesia, peugah awak RI. Inoe mentang-mentang ka balek jaroe, seolah-olah ka Budé ka peubeureutoh. Ana. Aneh. Peue peugah? Meunyoe jak lugu teuntang-teuntang lam ruko jak jép ié kupi bak warong, nyan kan teumpat lôn, nyan meungon panglima, na panglima awak kah, keunan peugah nyan, nyan jak jép ié kupi bak warong. Oke. Watèe tayong kem beudeuh wajah lagèe lahé bak mat, hana. Hana butuh. Gampang lôn kuturi kah hana urusan, kana hana urusan, hana peureulèe. Kah ureueng brok até, peue tajok gamba bak kah? Boleh. Dewa memang tu. Kasih. Jok, jok, jok. Ai, boleh, boleh. Okey, okey. Jangan kaji leh, kaji dah leh. Okey, Pak Presiden, silakan. Walid. Dawa lagi apa hanjeuet keu ileumèe tu, Walid. Betul, betul. Luar biasa. Ci tapeugah diskusi yang mengarah dan yang meujeuet keu ileumèe. Walid. Dah rijalo lôn peugah. Jadi, dah ada muta, dah ada buka mata siblah ka kulôn jih, muthon ka kulôn jih. Dari phon tamong TikTok, ilôn ka kuikot jih. Ka kuikot dari phon tamong TikTok. Jih ka buka TikTok lôn peuet lhèe uroe lôn baru tamong lam TikTok. Tapi hana soroya lawak kah. Kayak meucandu peugah haba lam TikTok. Ilôn hana, na watèe-watèe teuteuntu. Sebab na pat kutu, laén na TikTok. Bèk lé kako, kahargai gob peugah haba bacut. Nyoe ka ureueng Aceh, nyoe ka ureueng Aceh, hana keunoe cara meuhargai. Ya. Nyan Walid. Jadi cuba ngatur porsi nyang paih Walid. Oke, Walid. Yes. Bang Armet, ci Bang Armet, neubuka mic Bang Armet, ngak gét jang ngak jih bacut teuk, Bang Rijal saba lé siat. Man seunyum-seunyum that Bang Rijal, hana lé krot meubeureukat, teupeugah haba inoe, nyoe ka uroe raya nyoe na hikmah bacut, teupeugah haba krot nyoe sabe. Teugleng neumata nyoe ka meuli teupie bacut, nyan inan teuma na. Hai ureueng peugah haba krot bak talat nyan ureueng jenius. Maka nyoe hana lé jenius berarti, oke, Bang. Meunyoe na neueu lawan bicara krot bak talat, peugah haba nyan ureueng carông, IQ rata-rata tinggi nyan. Rata-rata IQ carông peugah haba thom ka, han tateupeue na krot talat ngon na. Lagèe lôn kiban Walid. Kiban? Oke, Walid, bacut lôn tanggapi. Uroe nyoe kan tapeugah tentang peukara Aceh di dalam kondisi lagèe nyoe, nyoe mandum-mandum rakyat Aceh menginginkan. Rakyat Aceh uroe nyoe menginginkan perang 1976 sampai tahun 2005. Rakyat Aceh juga menginginkan perdamaian dari 2005 ke 2025. Tetapi damai nyang pakriban uroe nyoe nyang dibutuhkan oleh rakyat Aceh? Pernah tidak para mantan kombatan di bawah kepemimpinan droe Hasan Muhammad di Tiro uroe nyoe geucok damé? 71 boh butir-butir MoU uroe nyoe sangat jelas. Salah saboh jih tentang batas wilayah nyang ka uroe nyoe rhot keu Medan. Dan pertahanan Indonesia uroe nyoe nyang terbatas di Aceh. Nyoe kan saboh pelanggaran yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia yang harus terlawan secara nyata. Jadi seharus jih uroe nyoe bukan menarasikan bahwa bangsa Aceh tidak terima damai, nyoe salah. Rakyat Aceh geuteurimong damai. Bukti jih 2025, 2005 rakyat Aceh mandum setuju. Nyang hana setuju ka teuntèe na perlawanan. Tetapi uroe nyoe, damai yang dibutuhkan oleh rakyat Aceh adalah damai yang terealisasi butir-butirnya yang apa telah dijanjikan terhadap bangsanya. Kan nyoe yang dibutuhkan oleh rakyat Aceh. Jadi ketika na perkara-perkara yang dizalimi oleh pemerintah Indonesia terhadap MoU Helsinki nyoe kan butuh perlawanan, butuh sinkronisasi kerja di antara pemerintah, elit politik, tokoh ulama dan rakyat Aceh sendiri. Apabila uroe nyoe pemerintah hana mempan untuk melawan pemerintah Indonesia, ya tentu saja harus ada kekuatan rakyat. Karena kan secara hukum demokrasi, kedaulatan jih timoh daripada rakyat. Kekuatan yang paling rayeuk di dalam pemerintah Indonesia uroe nyoe kan rakyat. Dan sesuatu yang ditujukan uroe nyoe tetap ke rakyat. Tapilih pemimpin juga untuk rakyat. Perwakilan yang tapilih uroe nyoe untuk mensejahterakan rakyatnya. Jadi ketika uroe nyoe pihak-pihak yang dipilih atau pemerintah sendiri uroe nyoe tidak berpihak kepada rakyat, secara otomatis rakyat uroe nyoe harus melawan. Kan nyan inti jih. Cuman uroe nyoe kan mekanisme kerja yang perlu tapikir pakriban cara uroe nyoe di dalam situasi yang zaman lagèe nyoe. Kiban talakukan sebuah pergerakan, kiban talakukan sebuah perlawanan terhadap pemerintah agar rakyat Aceh tidak terzalimi, agar geutanyoe uroe nyoe beudiwoe status kembali kepada kenegaraan Aceh. Kan nyoe nyang peureulèe tapertimbangkan uroe nyoe. Jadi uroe nyoe miseulnya lagèe contoh umpama gerakan-gerakan yang geuserukan lé Syeki nyoe kan saboh keuntungan bagi bangsa Aceh, bukan kerugian bagi pejabat. Keuntungan siapa yang di dalamnya? Ya, tentu saja pejabat teungoh yang mendapatkan keuntungan. Kenapa? Karena apabila rakyat bangkit, yang menguntungkan juga pejabat-pejabat, mudah kerja. Jadi bukan hanya sekedar narasi pemerintah, tetapi didukung oleh rakyatnya. Nyoe yang penting. Ya, Mbak. Jadi uroe nyoe geutanyoe bèk sibuk menjustifikasi keu sidroe-droe ureueng ketika na ingin melakukan sebuah pergerakan yang memang kepentingan dasarnya untuk rakyat. Syeki mengajak berkumpul rakyat bak 4 Desember merupakan uroe deklarasinya kemerdekaan Aceh, bahkan uroe nyoe yang ke-49. Kemungkinan pemerintah juga ada mengadakan. Tokoh-tokoh di Aceh juga na geupeuék bendera. Ya, Mbak. Tetapi apabila uroe nyoe didukung lom oleh rakyat, ya sungguh luar biasa. Sinkronisasinya adalah bisa menjadi kekuatan bangsa Aceh di dalam menyampaikan aspirasinya. Peue nyang dilakèe rakyat Aceh. Uroe nyoe kesekian thon perdamaian. Arti kata kan na celah uroe nyoe yang memang dirasuki oleh penjajah Indonesia terhadap Aceh. Yang di mana hak-hak geutanyoe di dalam MoU Helsinki uroe nyoe hana dipeutroh dengan peue nyang ka lheueh dijanjikan. Jadi nyoe nyang penting. Nah, meunan Walid. Jadi, sebuah pergerakan rakyat uroe nyoe sangat penting ketika pemerintah dan elit-elit politik serta tokoh ulama tidak bekerja. Uroe nyoe kan rakyat menilai tidak bekerja, buktinya peuet boh batalion uroe nyoe sanggup diadakan yang di mana di luar perjanjian. Yang kedua, peuet boh pulau uroe nyoe kan ka hak gob. Sementara di dalam perjanjian tersebut kan tertulis bahwa batas dan wilayah Aceh uroe nyoe merujuk kepada 1956. Oh, takira 1956 nyan bahkan bagian daripada Medan sendiri uroe nyoe na woe Aceh. Nyan saboh kezaliman yang dilakukan di dalam jameun MoU Helsinki. Jadi butuh perlawanan daripada rakyat. Jadi lagèe nyan nyang peureulèe tanilai uroe nyoe. Bekerja sama. Uroe nyoe pemerintah melalui DPR-nya, melalui peue nan geukheun lembaga-lembaganya, ka memprotes Indonesia. Tapi ketika ada dukungan rakyat, jadi protes tersebut akan kuat, akan kong. Uroe nyoe DPR, baik DPR RI, DPRA, uroe nyoe kan membantah bahwasannya uroe nyoe pemerintah Indonesia jangan mengambil keputusan sebelah pihak. Jangan sewenang-wenang terhadap kekhususan Aceh. Kan nyoe nyang dipeugah. Jadi apabila ada dukungan daripada rakyat, nyoe geukheun kerja sama. Ya, meunan. Maka geutanyoe kan tidak mudah uroe nyoe disepelekan oleh penjajah Indonesia. Walau geutanyoe mantong di dalam NKRI. Jadi secara modern juga lagèe nyan. Lagèe nyan nilai seulapeh bak lôn. Lôn tidak mau menanggapi tentang justice gob, siapa pembangkitnya. Padahal Syeki kemungkinan ka mau berkorban tentang perkara narasi nyan, walau sebagian uroe nyoe memandang bahwa nyoe na ditunggangi oleh pulan, oleh pulen. Tetapi nyang generasikan lé Teungku Syeki uroe nyoe peuék bendera seluruh Aceh. Menyatakan sebuah kemerdekaan. Apakah ditunggangi oleh pemerintah Indonesia? Tidak. Tidak mungkin uroe nyoe pemerintah Indonesia menunggangi ureueng untuk peuék bendera. Apakah hana keuntungan? Memang di dalam jih ketika ada pergerakan yang besar, nyoe ada yang menguntungkan di dalamnya. Hana tapungkiri. Dan kan tapeugah pergerakan yang baru, pergerakan lama sendiri uroe nyoe yang mengambil keuntungan hanya sebagian pihak. Nyoe taakui na di dalam atra nyan. Tapi meunyoe geutanyoe hana ingin menikmati keuntungan atra nyan, ya hana meudaleh bèk taikuti untuk keuntungan nyan. Tapi meunyoe pergerakan kan beutôi. Jadi luar biasa lagèe nyan, lanjut. Nyan WA apa? Nyan WA. Oke. Nyan WA, nyan nomor telepon, nombor ya, tak jawab sikit, bah. Oke, mantap. Luar biasa. Assalamualaikum. Meunoe jih, meunoe. Nyoe kembali kheun back to basic, kembali bak pembahasan awai watèe lôn ék bunoe. Watèe lôn ék bunoe adalah geutanyoe tapeugah haba tentang solusi untuk Aceh dalam keadaan lagèe nyoe. Kiban solusi? Nyan nyang tabicarakan bunoe. Kemudian, lôn peugah, karena ureueng Aceh nyoe heuet merdeka tinggi that. Nyan ureueng Aceh nyoe heuet merdeka lambung that-that. Geutem keureubeuen droe geuh, deungon segala cara geubuka narasi di Teungku, peue bunoe bahwa geutanyoe ureueng nyang kadang-kadang hana peureulèe logika, hana peureulèe tamong akai. Tapi bicara merdeka nyan, kadang-kadang hana jitamong lam akai pun siap. Ha, maka lôn tamong narasi lôn, uroe nyoe era modern nyoe, tapeugöt saboh peugerakan nyoe bri tamong lam akai kiban cara. Ha, bunoe ka lheueh lôn bahas panyang. Maka kemudian, uroe nyoe solusi untuk Aceh, geutanyoe ka sép syarat kembali untuk menyatakan merdeka. Nyoe ka sép syarat jih. Karena 1976 geutanyoe ka tamuprang meukasoh le sampai keureubeuen ureueng luar biasa, tapi kemudian droe siap hana menuntut Aceh merdeka secara absolut lé oleh petinggi, oleh pemimpin. Nyang ka siap, rakyat geuteurimong cit. Muprang geuteurimong, meudamé pun geuteurimong oleh rakyat. Tetapi dalam perjalanan, MoU hana lagèe harapan. Nyang ka sép syarat lom tanyoe saboh untuk Aceh nyoe menuntut kembali merdeka. Karena damé nyan hana lagèe harapan. Nyan nyang ka saboh. Nyang keudua, ka lôn peugah alasan-alasan atau landasan itu untuk menyatakan merdeka atau taproklamasikan kemerdekaan Aceh kembali. Deungon dicok pulo, dicok pulo peuet boh nyan, nyan saboh penghinaan terhadap bansa Aceh. Maka ka sép syarat lom untuk menyatakan merdeka lom. Nyang keulhèe, lôn peugah bunoe, jipeutamong lom peuet boh batalion. Sedangkan dalam perjanjian hanjeuet melebihi tentera non organik untuk Aceh leubeh pada 8.000 ureueng padum lah, itu jeuet baca kembali. Nyoe ka melebihi. Nyan penghinaan silom nyan. Penghinaan nyang beutôi-beutôi hana lé dibuh yum bansa Aceh. Dan nyang keupeuet, bahwa Blok Adaman. Blok Adaman nyan adalah kekayaan alam Aceh yang sangat super luar biasa daripada kekayaan laén, nyan pun hana kepastian. Jadi, secara hukum internasional, bahwa Indonesia nyoe ka wanprestasi kheun, ka melanggar hukum tersendiri, tanpa berdialog dengan dua buah pihak. Jadi, wanprestasi nyoe arti jih melanggar sepihak, sepihak dicok tindakan nyang banyak. Nyoe hana tateurimong lagi. Jadi, peuet boh alasan nyan, geutanyoe ka jeuet takeumbalikan bahwa ide kemerdekaan nyoe harus taangkat kembali. Bahwa maka, 6 buleuen nyoe jeuet tapersiapkan droe teuh, seumoga mandum bansa Aceh beudôh mat beundera siôn sapo menyatakan proklamasikan kemerdekaan nyoe akan talanjutkan kembali bak 4 Desember 2025. Berarti kemerdekaan Aceh yang sangat absolut adalah thon 2025. Nyoe hana dibantah oleh internasional dengan alasan-alasan bunoe, hana dibantah. Nyoe kheueh, maka mungkin nyoe cara Allah, seumoga Aceh nyoe merdeka kembali. Maka sinoe lôn peugah bunoe bèk na lé kebencian, bèk na permusuhan di antara geutanyoe. Nyoe hana benci keu Muzakir Manaf inoe, hana benci keu pemerintahan inoe. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh. Maka uroe nyoe suara bansa Aceh lah uroe nyoe nyang mendaulat nyoe. Kecuali bansa Aceh han item. Nyoe bansa Aceh han item nyan berarti. Buka, soe nyang dang ikeue. Hana kedaulatan bak bansa Aceh lé kan. Jadi lôn kira Teungku Meutuah peue nyang Teungku Ayah Muda sampaikan nyan kon ata masa awai. Uroe nyoe nyang teungoh bicarakan dinoe dan peue. Buka balik, ka beutôi nyang peugah, ya. Man, ya, meunyoe kembali ke back to basic. Ya. Ya, batalion kan Beutôi Mahadi peugah ureueng Aceh nyoe, walaupun itamong lakée hana itamong akai, tetap meunyoe perlawanan ateueh diskriminasi dan intimidasi, nyan hana Ya, ya. Diskriminasi atau apa-apalah namanya jih. Kena meunoe, tanyoe kan na patron. Manajemen pemerintahan Aceh punya patron. Maknanya patron itu ada undang-undang, ada UU PA. Nyan geuron peugah. Dalam UU PA dituangkan semua elemen inan. Semua sektor. Na padum boh sektor, peuet boh sektor ya, hana itamong, termasuk batalion. Kaji kembali. Kaji kembali. Kemudian masalah wilayah, kaji kembali sesuai dengan aturan yang telah dituangkan pada tahun 65. Kaji kembali. Uroe nyoe, pemerintah tanyoe kan hana geulakukan nyan. Di saat na perselisihan antara pemerintah RI, seharus jih tim perunding, atau sekarang hana lé tim perunding. Pemerintah tanyoe ibentuk tim. Ibentuk tim, tim lobi atau tim apa nama jih, kemudian melakukan komunikasi dengan pemerintah pusat. Ya. Apa yang menjadi hasilnya? Kan ini solusi. Nyan. Jadi, han jeuet tavonis ilée bahwa tanyoe ka dipelaku. Pakon? Karena kita tidak pernah menyampaikan aspirasi yang tertuang dalam MOU atau dalam UU PA. Ya. Awak nyang keudua, jameun watée nyan kan SBY nyang teken, Jusuf Kalla pelopor jih. Jinoe keu lé Jusuf Kalla, ka Menkumko hana soe-soe lé ka. Ini perlulah, perlu pemerintah Aceh membentuk tim ahli dalam konteks memperjuangkan atau memegang pada aturan dasar, yaitu patron UU PA. Kan nyan. Nyan tapeugah bak sidroe gubernur, gubernur pih teungoh sakét ulée geuh. Nah, tapeugah bak wagub, wagub pih sakét ulée, DPR leubeh lom sakét ulée. Maka jih kita pemerintah Aceh harus ada tim yang memahami tentang apa yang menjadi landasan pemerintahan Aceh Dasar. Yang perlu tanyoe teupeu, landasan pemerintahan dasar, landasan pemerintahan Aceh Dasar adalah UU PA. Itu menjadi patron manajemen pemerintahan Aceh jinoe. Nyan saboh. Yang kedua, bicara misalnya masyarakat Aceh menginginkan semua merdeka. Bisa kita tes. Bagaimana solusinya? Coba kita lakukan referendum. Kita buka dua opsi. Opsi merdeka dan opsi bergabung dengan NKRI. Berapa persentase yang hasilnya? Ini kan metode. Nah, makanya lôn peugah bak Bang Armen, Bang Armen, jangan tembak merdeka dulu. Kita atur strategi. Strateginya bagaimana? Strateginya tembak federal dulu. Meunyoe MOU ka jalan 100 persen, UU PA jalan 100 persen, itu adalah Aceh menjadi negara federal secara tidak tertulis. Kan ini. Meunyoe jinoe tatimbak merdeka, peugah Aceh merdeka, pakat ureueng meuhambo lom darah di Aceh. Apa yang menjadi keuntungan kita 20 tahun, 25 tahun yang akan datang, geutanyoe nol kembali. Kualitas SDM tanyoe kureueng, kualitas pendidikan tanyoe kureueng, ha, lowongan kerja tanyoe hana, tanyoe deuk. Ini kan efek daripada konflik. Nyoe cit nyang peureulèe droeneuh, peureulèe kaji. Bèk lé neuko, Syekh. Bèk lé neuko. Ya, kita orang-orang bermoral, kita orang-orang punya berpendidikan, jadi kita hargai pembicaraan kawan-kawan kita semua. Makanya, efek daripada konflik Aceh nyoe sampai inoe ha, belum na solusi. Makanya, ini harus kita pikir baik-baik menurut lôn. Apa kita mau bawa Aceh nyoe ke laut dan rhom laut ijo? Apakah memang tanyoe taneuk poh biek teuh mandum bangsa-bangsa tanyoe taneuk poh dengan talakukan gerakan merdeka? Bukan, timbul pertanyaannya, apakah Anda sepakat dengan merdeka? Sepakat. Tapi ada strategi, strateginya jangan sampai jatuh korban terlalu banyak dan trép that berjalan perjuangan. Oke, oke, ka tertangkap. Ini, makanya harus kita pikir secara rasio, pikir secara logik, dan punya pengetahuan yang lebih mendalam dalam konteksnya. Terima kasih. Oke, luar biasa Teungku Hadi. Bunoe ka lôn bela putôh haba lôn ka rek-rek haba gobnyan. Jadi lôn peureulèe lôn keuneuk peugah tanyoe, geutanyoe ka sép syarat jih. Hanya kata kunci jih, ka sép syarat keumbali bak heuet ureueng Aceh nyoe merdeka. Meunan cit beurokon heuet para tokoh, para peutinggi, para panglima prang. Nyan heuet merdeka saban. Tapi ka lheueh lôn peugah bunoe, heuet nyan siap geutanyoe hana heuet merdeka secara absolut untuk kembali menjadi saboh negara lam bentuk federal atau self government, nyoe pun han jalan jih. Han jalan. Maka poin nyan kheueh nyang buat uroe nyoe geutanyoe oleh bansa Aceh cok alih uroe nyoe untuk kembali menuntut hak mereka. Maka cara jih kiban, cara jih, surukan mandum bansa Aceh nyang mantong keinginan heuet merdeka saban-saban nyoe, jak treun u jalan mandum mogok masa lumpuhkan Aceh. Lumpuhkan peuék bendera bintang buleuen mandum. Dari lintas barat, lintas timu, lintas teungoh nyan peuék bendera mandum, peuleumah bak donya. Bahwa alasan Aceh nyoe ingin merdeka, alasan bansa Aceh ingin merdeka, alasan. Jadi nyan nyang kuat, alah Teungku Rijal nyoe, tengok peugah apa, keu tôp mic ilèe. Tôp mic ilèe bacut teuk ka selesai lôn. Hai, inoe lé Jaki, Jaki, Jadi nyoe keuh alasan jih lôn peugah Teungku Zulhadi dan Teungku Rijal. Uroe nyoe bansa Aceh nyoe kembali menuntut hak kemerdekaan Aceh uroe nyoe. Harga mati. Maka uroe nyoe wajéb 2024, wajéb bansa Aceh nyang meuék bendera bintang buleuen. Meuék bintang buleuen. Ikah pajan kawoe dari Jawa kan. Pajan kawoe dari kampung Medan lah kau. Okey. Okey. Oh, merdeka lah. Boleh, boleh, boleh. Alih kawoe kau, pada malam kau tu ya, cek kampung Medan kau. Bang Jal, neubi watèe dulu maju rakan-rakan. Okey, silakan, Burak. Ha, padum minèt, Jaki? Lanjut, lanjut ju. Meunyo ka jeuet. Okey. Jeuet. Nyoe ka berakhir mantong, nyang lôn close adalah, mandum bansa Aceh nyang heuet merdeka, kecuali nyang hana heuet merdeka. Beudôh, wajéb beudôh peuék bendera bintang buleuen meusigoe Aceh, jak u Banda Aceh, nyatakan proklamasi kemerdekaan. Hai lagi, ka sagai peugah haba sejak nyoe. Watèe 5 minèt mantong, ahli nyan cok basa laju sijeuem sapo. Beuh, Jaki, lôn paham nyang droeneuh sampaikan. Okey, 2 minit teungoh, 2 minit lah. Bang Jal, Bang Jal, meunoe mantong lé that. Ilôn bacut mantong. Ilôn hanya ingin sampaikan dalam room yang sangat berbahagia nyoe, yang bahwa saji perjalanan Syeki dan rakan-rakan Bang Armet dan mandum rakan-rakan di sinoe ka tatuho mandum peue tujuan geutanyoe. Nyang peureulèe lôn sampaikan bacut uroe nyoe, ilôn hana berbicara tuntut merdeka. Man peue Burak hana galak merdeka, galak. Tetapi nyang ilôn bicarakan sesuai lagèe Bang Armet peugah bunoe, geutanyoe uroe nyoe na gubernur, na pemerintah Aceh. Nyang ingin geutanyoe tuntut uroe nyoe kepada pemerintah Aceh dan pemerintah pusat nyang ka lheueh duek runding damé antara pemerintah RI dan Gerakan Aceh Merdeka uroe nyoe, iteubiet saboh buku. Nyang buku nyan uroe nyoe na poin-poin. Lôn sangat setuju serukan kepada masyarakat Aceh, Bang Jal, serukan kepada masyarakat Aceh, Bang Jal, geutanyoe akan menuntut kepada pemerintah pusat janji-janji MoU. Meunyoe memang MoU nyan mantong diakui ataupun mantong puna kheun jeuet tatuntut, nyoe tatuntut lé geutanyoe. Nyang peurtama lagée haba tapeugah bunoe, bataih Aceh, jumlah TNI nyang tinggal di Aceh dumna. Ha, jumlah TNI Polri nyang hak tinggai di Aceh seulama pasca MoU dumna tinggai 13.000 sekian. Nah, uroe nyoe ditamah batalion peuet boh, deungon otomatis saboh batalion uroe nyoe 4.000. Apakah itu na dalam MoU? Na bertentangan dengan MoU, bertentangan, berarti nyan ceue, han jeuet peugah batalion. Nyan ban. Nah, karena pakon? Meunyoe memang lam MoU nyan jeuet tatuntut hak geutanyoe selaku juru runding Gerakan Aceh Merdeka dan pihak Indonesia, nyoe nyang hak tatuntut lé geutanyoe uroe nyoe. 70-30 uroe nyoe nyang ka meujanji nyan pat. Meunyoe memang hana buktikan kepada masyarakat Aceh nyang bahwasanya perjanjian nyoe uroe nyoe hana lé. Soe nyang peugah nyan? Nyang duek rundeng, nyang duek damé. Ureuëng nyan nyang peugah bak masyarakat, hana peue lé kajak tuntut ata nyan. Ata nyan hana lé. Nah, di saat ata nyan hana lé, bri keuseumpatan keupada geutanyoe, peue nyang akan tatuntut lé geutanyoe. Oh, nyoe keuwenangan Aceh ka dijok, peumeurintah Aceh ka na keudroe. DPR ka na ata droe geutanyoe. Partai lokal ka na ata droe uroe nyoe. Nyang taneuk meuatô keudroe, nyang hak tanyoe taneuk meuatô keudroe uroe nyoe. Nyan jeuet peue han jeuet. Meunyoe han jeuet, hana arti uroe nyoe undang-undang UUPA meunyoe bak lôn. Nyan ban. Jadi solusi jih uroe nyoe, Syeki nyang walaupun nyang peugah uroe nyoe tasurukan keupada masyarakat, dumna ék taba dalam saboh gampông uroe nyoe keudeh u Banda Aceh. Soe nyang ba, soe nyang dong ulée. Nyan ban, nyan harôh na cit. Hana item masyarakat meurôn-rôn jak u Banda Aceh jak tuntut merdeka, ka jak mita maté keunan, ipak i Jawa nyan itimbak aju asai ka deuh bandera mita buleuen, ya asai paléh nyan. Bék neupike peue droeneuh. Soe nyang bri perlindungan kepada ribuan masyarakat di saat menuntut kemerdekaan keudeh u Banda Aceh? Soe bri perlindungan keu awaknyan? Nyan mantong. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan jeulaih. Nyan jeulaih, Bang Mura. Ulôn sependapat. Nah, geutanyoe ngon Syeki, mita gerak, soe dong ulée, soe tanggong jaweueb, dan ka Syeki pajan kawoe keunoe Aceh. Ka nyan. Jadi, bék na hasutan-hasutan lom nyang keuruh damé ngon Aceh. Soe bri perlindungan ureuëng Aceh nyoe ka treb ngon teuntara ekonomi. Bék lé teuntara ngon bahasa. Neutôp ilée Bang Rijal, neutôp Bang Rijal, Bang Rijal, neujok Bang Burak ilée. Nyan mantong Syeki, ya. Tapi jantung bék tajak lé. Nyan bék meunoe, tanyoe hana istilah pulo. Lôn seucara teugah, ilôn teuntara didikan teuntara, teuntara Aceh keu teuntara RI. Uroe nyoe, di saat masyarakat Aceh taba, meuseu gampông lôn, di kabupaten lôn, taba ureuëng meu-2.000 ataupun meu-3.000, nyang tanggong jaweueb soe, nyang hak bri perlindungan keu awaknyan soe? Peue tayue tanggong jaweueb bak teuntara atawa bak polisi? Awaknyan beumaté makée hai tem tanggong jaweueb. Nyan ban. Soe tanggong jaweueb? Hai meupageue peunupo, hai rupa tanggong jaweueb, rupa rubah. Nyan treuk nyang ka tapeulipée ruh nyoe lom. Bacut Rijal. Alah, Syeki. Bacut Rijal, lôn kutangkap. Rijal, Rijal, bacut dari lôn kan, lôn pernah terlibat termasuk watée tulak independen watée nyan lôn terlibat total. Ureuëng deuk mantong hana, ureuëng kai, bèk that tanggapi-tanggapi beuleh. Abah, abah, dah nyang muda kudu that ka, kunoe that miti ka. Bèk ka peugah droe keu tadi. Ilôn ka bantah lôn ka. Ilôn ka bantah lôn peugah. Ayah muda, Bang Jal, bèk hana banyak meudawa, soe kah, soe kah hana peureulèe teusoe tanyoe. Yo nyang hana peureulèe peugah solusi akhir jih geutanyoe uroe nyoe. Nyang peurtama nyang lôn peugah, alah, misi uroe nyoe keudeh u Banda Aceh tatuntut peukara MoU. Dumna ka lheueh meujanji sinan. Nyan nyang peurtama ilèe bak soe tatuntut, bak pemerintah Aceh, bak pemerintah pusat. Nyang meunoe. Meunoe bacut lé. Jadi, masalah nyoe, tanyoe hana peureulèe tatreun ureueng ramé keunoe Banda. Ya. Treun lagèe sagoe-sagoe atau ureueng-ureueng nyang na muphom lam bideueng nyan. Aljina serta uroe meurumpok ngon gubernur, meurumpok ngon DPR. Peue langkah nyang ka lheueh gacok gubernur, peue langkah nyang ka lheueh gacok DPR mengenai tentang batas wilayah. Peuet boh pulo masalah, masalah batalion. Meunyoe memang awaknyan hana muphom, berarti Bang Zul, meunyoe atra nyan bèk na salah lôn, 2012 almarhum Teungku Ni ka lheueh geulakukan atra nyan. Watèe geujak bak meuligoe wali nanggroe nyan ka lheueh geulakukan atra nyan. Nyoe ka lheueh pernah. Nyoe gubernur kan ka meulaén. Gubernur kan ureuëng droe teuh. DPR ureuëng droe teuh. Jadi, bék lé peutrön ureuëng droe le. Jadi, jak mantong ilée droe teuh. Kemudian, tapeutanyong bak ureuëng nyan, peue jalan keuluar nyang ka lheueh na teumike, kemudian kiban asoe MoU nyang na ka jalan, peue peureulée tabantuk tim, tim keureuja untuk menjalankan MoU atau tim lobi u Jakarta. Kan nyan. Tapeutreun teuh ureuëng ramé, ban tapeutreun ureuëng ramé di gampông deuk aneuëk teuh. Nah, breueh tan di rumoh, sapeue tan. Nyan jadi masalah besar nyoe sosial nyoe. Nah, kemudian peue nyang ka lheueh neupeulaku ka 100 uroe neuduek inoe? Banyak datang. Assalamualaikum. Ya. Cuba, Mak Wi. Ya, kami dah. Salam. Benar, benar lah. Cok jom, Mila. Nyoe bacut-bacut sapeue lagée lôn peugah kan. Pertama, lôn pikir meunyoe tapeugah peuet boh pulo nyan, nyan hana peureulée risau tanyoe kan. Karena gubernur tanyoe, wakil gubernur tanyoe, hampir tiep uroe Tuhan barokon geupeugah toe ngon presiden. Ha, nyan tinggai jak bak presiden, tinggai lakée pulang kan. Nyan membuktikan bahwa gobnyan toe ngon presiden. Hana malée tinggai tapeugah haba kahé. Nyan saboh, ha. Nyan hana payah geubuet tanyoe nyan. Kecuali memang hana geupeugah keudroe gubernur ngon wakil gubernur hana toe ngon presiden. Ureuëng toe ngon presiden nyan peuet boh pulo ka ubit that nyan. Ha, jadi nyan saboh. Meunyoe nyan han ék buktikan, bèk jak prang ari ka, bèk jak tuh ngon jalur tuh kapai ka, hai dah deungoe. Nah, yang kedua, mengenai peue nyang Syekh Ki peugah nyan adalah tanggung jawab moral bagi sidroe bangsa Aceh yang ingin melakukan, meneruskan perjuangan-perjuangan yang menurut pemikiran beliau nyan hal yang belum tuntas. Ya, kemudian, miseue nyang geupeugah lé Bang Zul Hadi ngon Bu Ramila bunoe masalah MoU. MoU nyan kon undang-undang. Jadi, Indonesia nyoe na konstitusi. Keberadaan peuet boh batalion dan sebagainya nyan sesuai dengan kajian keamanan nasional teritorial Indonesia. Jadi, hal-hal nyang meunan Teungku, bèk neubalot-balot cara neupeugah. Ya, jadi beumuphom ilèe bahwa nyoe nanggroe, Indonesia nyoe nanggroe, kon provinsi. Jadi, jih na kajian untuk miseue dianggap bahwa kebutuhan batalion di Aceh nyan untuk menjaga teritorial, nyan sah-sah mantong. Karena nyoe ipeugah nanggroe nyoe ngon konstitusi, kon ngon buku MoU. Nyan beutôi droe nanggroe nyoe ngon buku MoU nyan reuboh juara nyan najib ngat tamong syeuruga. Ha, nyan hana pengaruh. Ha, karena hana pat iduek lam hukum Indonesia, buku MoU nyan hana pat iduek UU PA. Tetapi lam UU PA hana iatur tentang keamanan eksternal. Keamanan eksternal nyan imat lé TNI, imat lé pusat. Ya, meunan lôn pikir cara seumiké. Terima kasih. Oke. Nyan, Pak Presiden ka garang keunoe. Nyoe watèe lôn peugah haba, beutertib lé, bunoe lôn ulang bacut teuk. Geutanyoe uroe nyoe ka lheueh tapreh keusabaran untuk persoalan Aceh diselesaikan deungon göt. Dan Indonesia nyan jiteupeue jih bahwa na lhèe boh wilayah di Nusantara nyoe nyang hana siap terus-menerus lam Indonesia. Pertama, Timor Timur, nyang ka selesai jih, ék dituntut, ék diperjuangkan kemerdekaan. Yang kedua, Aceh. Yang kedua, Papua dan Maluku. Yang keulhèe, Aceh. Nyan jiteupeue oleh Indonesia nyan bahwa wilayah nyan kon wilayah Indonesia. Tapi sejarah, story berbeda-beda. Meunyoe Papua dan Timor Timur dan Maluku nyan, nyan dicaplok, dicaplok oleh Indonesia. Tapi meunyoe historis Aceh itu sukarela tak tamong droe keu Indonesia. Maka lôn peugah bunoe sejarah kemerdekaan Indonesia nyoe adalah hanya dengan proklamasikan kemerdekaan oleh Soekarno dan Hatta bak 17 Agustus 1945. Tapi kalau mereka, tapi dengan kehadirannya Aceh, maka dibi diplomasi power, dengan dibi diplomasi oleh Aceh, maka kemudian Indonesia nyoe jeuet keu merdeka. Nyan ateueh dukungan Aceh seuutoh jih nyan. Tetapi lam perjalanan, ka lheueh peugah sejarah jih, geutanyoe ka talakukan lom perlawanan karena hana keadilan dan seterusnya. Ka talakukan perlawanan. Tapi sampai 2004, geutanyoe gohlom mampu untuk keluar daripada NKRI. Dan itu siap berdamai. Asai Indonesia nyoe Dibi wewenang peunoh terhadap Aceh. Nyang kheun self government, pemerintahan sendiri. Tapi nyang ka tapreh 20 thon ka. Ka 20 thon ka tapreh, berarti sapeue tanyoe merdeka tuntut secara absolut tanyoe ka tapeubateue, dan kemudian tapreh MoU pun hana jalan. Nyoe keuh kemudian geutanyoe seb syarat untuk kembali Aceh nyoe teubiet daripada NKRI dengan secara non-violent, yaitu kekuatan rakyat. Dengan alasan bunoe MoU pun han jalan, lheueh nyan ditamah-tamah lom dihina bansa Aceh dicok pulo, dan ditamah-tamah lom dihina bansa Aceh dipeugöt, peue kheun, peuet boh batalion, walaupun Awi peugah lom memang nyan Indonesia punya hak ayu untuk mengatur tentang Aceh. Tapi bagi geutanyoe pun punya hak, hana tateurimong atau keu hana sesuai dengan keinginan dari bansa Aceh, punya hak nyang saban. Maka di sinoe keuh peureulée tamunculkan rakyat uroe nyoe, keukuatan rakyat nyang tem, nyang mantong heuet merdeka. Karena geutanyoe animo masyarakat untuk merdeka nyoe tinggi that. Kecuali ureuëng-ureuëng nyang ka nikmat di dalam MoU dan dalam pemerintahan, padub persen sagai. Maka oleh sebab nyoe, nyoe tabuktikan bak bansa Aceh nyoe, 2025 nyoe, peue geutem beudôh? Nyang na heuet-heuet merdeka beudôh, uroe nyoe hana rayeuk lé situ. Karena gerakan nyoe hana melanggar hukum jih. Ha, maka peubeudôhlah bansa Aceh mandum, beuék bendera, jak u Banda Aceh, sekalian nyatakan proklamasi kemerdekaan bak 2025 nyoe. Nyoe insya Allah Aceh nyoe merdeka dan mandum akan selesai. Karena solusi jih adalah merdeka, baru selesai mandum. Nyoe na kebanggaan bagi bansa Aceh. Meunyoe uroe nyoe hana kebanggaan lé kemerdekaan, ya seungab ureuëng nyang hana bangga lé. Jadi, tapreh mantong kebanggaan kemerdekaan. Kiban lé seuja, tidak peuhabai keu Allah jih. Hai. Ka tem jai keu ka. Lôn dikeue, lôn nyang lôn surukan. Ka tem jai keu, ureuëng. Lôn dikeue jak uroe nyoe, lôn surukan. Lôn siap garéh. Nyang kau, nyang kau Aceh. 2025 bulan 12. 2025 mantong trép hai teungku 6 buleuen treuk. Nyoe tahap lé keunoe taduek bincang keunoe Aceh, banyak gerak. Baik dalam TikTok. Hai, kapreh bah lôn habéh kawan, kapreh bah lôn waktu. Pak Presiden neujaweueb soe nyang dikeue, Pak Rijal nyan nyang mumang nyan. Lôn ka lheueh, lôn kujaweueb, lôn siap kudai keue. Oke, nyan Pak Rijal. Lôn siap bertanggung jawab terhadap persoalan nyoe. Baroesa lam pilkada, lam pilkada baroesa na iwoe Syekhi keunoe Banda Aceh, tapi kan payah cok silop malam nyan laju payah plueng keudeh Medan, hai dia dong ko. Bèk meunan. Ha, payah plueng. Oh, dari Aceh Utara payah plueng Medan ko. Maka hana gerak betul power. Pak Rijal, idroe neupiléh jurus dalam dalam TikTok. Pak Rijal. Merdeka, merdeka je. Dia kawo payah plueng nanggroe nyoe. Bukan peugah droe presiden gentot ke? Bèk lé meunan, Pak Rijal. Pak Rijal, bèk jorok peugah haba, sikai goe lé, bèk gian. Beutertib. Sikai goe. Oke, Pak Presiden. Jika pertanyaan ditanyong soe tanggung jaweueb, lôn siap tanggung jaweueb. Oke. Nyan keu ureueng nyang hana lé bangga keu mereka, nyang sagoe. Nyang ka kawoe hai ka tanggong jaweueb. Nyang ka kawoe hai ka tanggong jaweueb. Keupeue lôn ka asu-asu lôn kon-kon ka. Nyang ka kawoe payah ka plueng dari Aceh Utara, malam nyan laju payah ka plueng. Alah, apa? Nyoe hana han tajaweueb, roh tajaweueb. Nyoe peue nyang jaweueb, peue haba lôn nyang kupeugah beda, jaweueb jih beda. Man jeuet tadiskusi ureueng laén. Hana peue na peutimang, Syeki, haba ka itu'oh. Meunoe, Syeki, ka meunyoe Rijal hana peue timang, mandum ka itu'oh jih, mandum ka muphom jih teuntang ureueng jih, haba hayeu that jih. Kon payah kukoh sigoe na. Ya kukoh. Iji meunoe tanyoe peugah haba meunyoe nyang beutôi ka beutôi. Ureueng mita seudeukah leubeh geuturi soe nyang bi seudeukah. Nah, maka lagèe Syeki mungkin nggak mita seudeukah Jawa. Maka lagèe sigam nyan di Aceh saja jih sebab mita seudeukah inan jih. Dan geuh that turi ureueng-ureueng nyang bi seudeukah keu jih. Malèe. Harus jih. Nyan soe si Burak. Nyan Burak ka kelompok kah nyan meunyoe teupeue lé si Uma Putéh. Putéh mak pha lé Junaidi nyang ka timbak mandum. Kah pih malèe meunyoe that ka peugah haba, ka kontrol bacut. Lôn that kuturi awak kah han, wilayah sa, beuh. Ha, jadi kontrol kah. Seuharôh jih rijal di saat na ureueng bri masukan, ureueng nyoe ka modal po nyoe. Hana, hana, droe ka beutôi kupeugah, bèk yo keu that kupeugah hana. Bèk ka ikot jejak Rijal. Leubeh kah kan? Assalamualaikum. Rijal hana. Assalamualaikum. Ka kudri lôn, that kudri ka. Nah, nah, kudri rumoh-rumoh lupa kau mati. Nyang merdeka deh, jak teumpat ma. Assalamualaikum. Kurang. Ya, lagi dak keutuan, bèk tapeuleumah dak keutuan dia oleh. Sebab dia mantan-mantan meuhe awai. Empat kurang. Betul, betul. Nyang merdeka. Okey, kurang ya. Empat dah. Assalamualaikum. Rata jera di bangsa. Meureupah jabatan. Bèk ilèe merdeka, mè lagèe nyoe, mè lagèe nyoe, akai bèk ilèe merdeka. Lôn kupeuingat keu adoe droe, lôn kong meukoh-koh su kupeuingat keu adoe droe burak nah. Maksud jih bèk terobsesi ngon Rijal nah. Karena jih jeulaih ureueng bukan lu. Pane na Bang Burak hana ada misi, Bang. Bèk lagèe korban lagèe Junaidi nah, hewan Malaya ndek ai peugah muprang ka meuruboh proyek, ka timbak lé siateng nyoe jih hewan lala dan sebagainya. Bèk tayo bèk terlibat lagèe nyan. Keumandan Burak? Beugleh ka baju empat. Oke, oke, siap. Jadi meunoe, di saat na nyang peugah beutôi uroe nyoe, seuharôh jih meusti lagèe Rijal toe lah ngon peumimpin di Aceh. Disampaikan uroe nyoe. Sampaikan misi-misi uroe nyoe beumeusambong. Kan nyan seuharôh jih respon kan jak peugeusalah, peusalah, peusalah. Bang Burak saban cit lagèe droe keu Rijal. Saboh barisan cit. Namun di saat ata geupeugah Bang Armet beutôi, ata beutôi geupeugah. Geuteurimong lé Bang Burak deungon bijaksana. Kan dah banda di saat teuh ureueng dah gum takoe aju. Woe keunoe soe deungon jaweueb nyan pane na that peugah haba. Ka kuduri kah, kudusoe kah. Sangkah mantong peujuang. Nyoe kadang-kadang musoh meunoe ka Beutôi, beutôi, ayah muda. Beutôi, ayah muda. Tapi droe bèk-bèk that neupeubanggakan keu kain pel, toe ngon keramik atau toe ngon lantai. Nyan memang ka pasangan. Cuma nilai mantong dah harus mengerti dua boh benda nyan, nah. Dah. Ureueng nyoe terima solusi. Meunoe padahai Presiden kan, Bang Armet, hadir Bang Rijal nyan tujuan jih jadi, peue nakheun dari pandangan pemerintah uroe nyoe. Nyan meunan, mesti pemerintah uroe nyoe tidak setuju atau setuju, meunyoe setuju kiban langkah-langkah. Nyan dak meudeh. That na, nyoe Bang Rijal na. Nyan beda-beda cit u siat muka Bang Rijal kiban cara geuwakili pemerintah. Hana. Cit u siat muka. Na layak. Tidak bisa representatif. Oh, pengetahuan hana. Geupeugah haba geujak sapeue. Ha. Uma. Hana bisa, oh, podahlah nyoe. Hana pengetahuan kèe, lheueh kupiléh Parnas kèe han kupeugah lé merdeka bak babah, ku lagèe awak kah dum, lheueh kapiléh Teungku Sami, kapeudaleh keu Mualem uroe nyoe. Ka meulempah dak beugleh keu tapé. Ka brat ilom Rijal peugah haba, seumaken trép, seumaken le ka peugah haba Rijal, seumaken le salah, oh kalon. Meusti kadang nyang bak kèe putra solusi untuk meuteusah masalah kèe na, ubi solusi. Geutem lakukan. Lôn beutôi, lôn bangai, lôn hana sikula, lôn hana intelek. Tapi, meunyoe seandai jih lôn lheueh kupiléh Parnas, lôn han kupeugah lé Aceh Merdeka. Tapi gleh-gleh awak kah, carang-carang awak kah, intelek-intelek awak kah, lheueh kapiléh si Bustami Hamzah baroesa, ka pha-pha merdeka lam TikTok. Ka meulempap. Memang Bang Rijal. Beutôi that pikiran, cara seumiké droe Rijal. Beutôi kupeugah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Izin saleuem uroe raya mandum, Bang Rijal, kawan ayah muda nyoe, lôn kira abang-abang lôn mandum. Nyoe abang-abang lôn, lôn kira aju. Sawi sagai adik lôn, nyang laén nyoe lôn kira senior ka. Nyang lôn turi nyan ban. Jadi lôn kira lah Aceh, peue tapeugah Aceh Merdeka, bèk teumeunak meunan deungoe lé-lé adoe. Hampa lé meunan, peukara seurang-seurang aju. Nyang peureulèe neuakui bahwa nyang pengkhianat di Aceh teutap na pengkhianat. Kon di Aceh nyan masa Rasulullah kon ka na pengkhianat. Nyoe harôh taakui. Baik Bang Rijal dan segala macam. Na ureueng-ureueng nyang ka tameusaboh droe deungon Jawa. Kon meunoe peurintah, teuma ka na kehendak Allah meunoe. Ka keuh mau tidak mau, ha, harôh tajalani kah? Ya, harapan-harapan empat, na Bang Armen, na Bang Murah, empat ramé, empat. Jadi, nyang adék lôn keutok Sawi, ya, muda empat senior cit. Jadi, lôn kira hana layak untuk tameudawa ban ka. Peugah Aceh Merdeka. Nyan nyang meusapat Bang Rijal, Bang Rijal ngon Bang Armé, kira-kira mé. Beutana tapi. Balik kiban, kiban. Ku sapat dua ada saya juga dia, nah. Sapat dua, nah. Tapi alhamdulillah. Ya, tanyoe meunoe, Re. Tanyoe pemikiran tanyoe sehat. Tanyoe tidak merespon narasi-narasi yang kira-kira menjustifikasi, tidak perlu. Ureueng-ureueng cerdas hana ka teumikir tentang perkara-perkara nyan bahasa, kan? Nyang peureulée tagaris bawahi uroe nyoe tentang perkara negara federal Aceh nyoe telah diberikan kesempatan oleh rakyat Aceh 20 thon. Dari 2012 terbukti Indonesia mengingkari janji-janjinya di dalam perjanjian MoU Helsinki, yang di mana pemerintah Aceh telah mengesahkan bendera bintang buleuen sebagai bendera Aceh, Walid. Jadi di sinan tahun 2016 pemerintah Indonesia tidak setuju dengan kesepakatan yang diberi oleh Aceh. Arti jih, di sinan Indonesia tidak sepakat lagi dengan MoU Helsinki. Dan ditambah oleh narasi-narasi 2025, yang di mana katanya kan dicoba kembali ditik saboh perkara di Aceh, peu kheueh rakyat Aceh marah atau terima. Inoe kan inoe kalon karakter katanya bangsa Aceh. Tentang perkara asoe-asoe MoU yang hana sesuai, maksud lagée tapeugah pembentukan batalion. Nyoe ka melanggar dengan MoU Helsinki. Perampasan hak tu yang di mana uroe nyoe batas wilayah ka na di dalam MoU Helsinki tertulis. Ya, ban walau uroe nyoe di dalam undang-undang pemerintah Aceh hana terangkum matanya. Tetapi secara garis bawah, bahwasanya pemerintah Aceh uroe nyoe harus mengedepankan MoU Helsinki sebagai landasan pedoman untuk kemajuan Aceh kalau ingin membangun. Jadi di sinan ka deuh bahwasanya pemerintah Aceh tidak sepakat lagi dengan MoU. Nah, dari nyan, peu kheueh geutanyoe rakyat Aceh uroe nyoe tateurimong dengan situasi lagée nyan, atau uroe nyoe menginginkan pisah atau merdeka? Karena kesempatan uroe nyoe 20 tahun, nyoe peuet boh periode, nyang duek mandum ureueng Aceh. Dari periode pertama, uroe nyoe tokoh-tokoh elit politik Aceh malah, orang-orang utama di dalam perjuangan kemerdekaan Aceh, termasuk Zaini Abdullah, kan ureueng pura-pura. Muzakir Manaf kan ureueng pura-pura di dalam perjuangan, kan manusia atom, ahli sejarah, ahli pejuang. Jadi di sinan membuktikan bahwa di dalam pemerintahan Indonesia geutanyoe tidak bisa merealisasikan tentang pemerintahan federal atau pemerintah bagian di antara pemerintah yang lain. Jadi, hana saboh bukti tidak adanya perlawanan pemerintah terhadap situasi Aceh yang terkini. Maka daripada nyan uroe nyoe, kebangkitan bangsa atau rakyat Aceh uroe nyoe sangat dibutuhkan di dalam kekuatan sipilnya. Karena di dalam metode kerja politik Aceh, ya, Walid, beuna garis bawahi, metode kerja politik Aceh uroe nyoe kedaulatan nyoe di pihak rakyat, di pihak bangsa Aceh sendiri. Apakah uroe nyoe jih mengakui saboh bangsa atau hanya sebagian daripada Indonesia? Kalau yang mengakui sebagian daripada Indonesia, ya alergi ketika tapeugah tentang perkara merdeka. Dan sebuah peunan kheun fakta yang nyata. Tapi meunyoe memang droe uroe nyoe taakui saboh bangsa, tanyoe tatem pelajari sejarah, tatem berjuang bersama-sama. Uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugah bahwa pemerintah Aceh sendiri, walaupun secara pura-pura melalui parlemen, melalui pemerintah, kan leuh geubantah. Tinggai kan gerakan-gerakan daripada kerjasama di antara rakyat Aceh dan ureueng-ureueng elit politik Aceh. Peue geutem kerjasama atau apabila perlu peue geutem bimbing. Lagée contoh uroe nyoe, geutanyoe kan dihargai. Contoh uroe nyoe narasi yang dikeluarkan oleh gubernur nyoe kan pelecehan terhadap gubernur Aceh. Udah geupeugah gobnyan setelah pidato pertama. Barokon Aceh harus segera dihapuskan. Nyoe pelecehan sampai saat uroe nyoe 100 uroe kerja bahkan ka leubeh, nyoe belum terealisasi. Arti jih, geutanyoe rakyat Aceh, uroe nyoe atau bangsa Aceh, nyoe tidak ada harganya bagi Indonesia. Jadi seharusnya pemerintah ketika rakyat bangkit, nyoe bersyukur karena uroe nyoe menyelamatkan narasi yang disampaikan. Nyoe apabila memang pemerintah yang cerdik, pemerintah yang bijak. Karena uroe nyoe kan perwakilan yang diutuskan oleh rakyat Aceh untuk kepentingan nasional bangsa Aceh, bukan untuk kepentingan elit politiknya, bukan untuk kepentingan hanya sebagian daripada tokoh, bukan. Di dalam tugas dan tanggung jawab, uroe nyoe siap menjalankan tugas dan perintah daripada atasan untuk merealisasikan apa-apa untuk rakyat Aceh. Beu raya teutuléh nyan di dalam SK kerja. Jadi, ketika narasi nyan tidak sanggup dilawan pemerintah, maka kekuatan rakyatlah yang mampu mengalahkan situasi tersebut. Peuet boh batalion nyoe pelanggaran yang paling luar biasa di pihak nasional atau internasional sendiri. Ya, oleh nyan perampasan hak teuh yang daripada wilayah geutanyoe. Ya, meunan. Dan uroe nyoe kan na padum boh isu teuk nyang memang luar biasa, peue nan kheun kezaliman dilakukan oleh penjajah Indonesia. Nyoe harus tarasa lé geutanyoe bansa Aceh. Nyoe geutanyoe bansa Aceh. Harta tanoh ie teuh bèk sempat dikelola lé gob beusesuai dengan nyang ka jituléh MoU Helsinki, 70-30. Uroe nyoe nampakkan kepada rakyat nyang mana 70-30 nyan. Dari pat icok 70-30 nyan. Peue na rôh umat minyeuk di, peue nan kheun pedalaman, peue Andaman. Peue na rôh uroe nyoe nyang di peuet boh pulau. Nyang berasal dari peuet boh pulau nyan, bahkan satu pulau ada mengandung minyak di sinan yang akan dikelola oleh pemerintah. Jadi, pakon uroe nyoe dipeuruh dalam medan? Karena geutanyoe Aceh mempunyai kekhususan pengelolaan jih. Maka ketika itamong di dalam medan, nyoe mudah pengurusan untuk direkrut harta nyan. Nyoe kan tapelajari cit, nyoe kan arah politik penjajah Indonesia terhadap Aceh. Ya, meunan. Jadi, bersama-sama ada seumiké uroe nyoe, elit politik, tokoh ulama, cendekiawan, aktivis, mahasiswa, rakyat sendiri, uroe nyoe harus sama-sama bangkit. Memperjuangkan nyoe peureulèe uroe nyoe bèk identitas geutanyoe gadôh. Karena Wali pernah geupesan geutanyoe, nyang paling penting uroe nyoe memberi penjelasan bahwa geutanyoe adalah saboh bangsa, saboh negara yang mempunyai hak keudroe teuh. Walaupun uroe nyoe geutanyoe mantong di dalam Indonesia, tapi tugaih dan tanggung jaweueb geutanyoe untuk taselesaikan peukara nyan untuk generasi-generasi keukeue nyoe nyang penting. Jadi, lôn rasa lagèe nyan, Walid. Jadi, uroe nyoe kan di dalam mencerna situasi politik Aceh, tanyoe harus beubijak. Ya, meunan. Jadi, segala sesuatu informasi ataupun sebuah berita-berita baru, uroe nyoe harus kaji-kaji lé. Apa kerugiannya? Ya, pakon jipeugét atra nyan? Nyoe harus tapelajari. Bèk seumena-mena. Walaupun geutanyoe uroe nyoe di dalam pemerintah, memang geutanyoe setuju lagèe Teungku Burak peugah bunoe, bahwa geutanyoe uroe nyoe nanggroe federal. Tetapi apakah nyan na direalisasi? Tidak. Bahkan ka dilakukan lé ureueng-ureueng carông di dalam pemerintahan, ka lheueh geucuba, tidak berhasil. Ya, berarti di pemerintah Aceh melalui DPRA Aceh telah mengesahkan bendera bintang buleuen sebagai bendera Aceh sesuai dengan kandungan MoU Helsinki. Ka lheueh gesahkan tahun 2013. Tetapi lagi-lagi dikhianati oleh Indonesia bahwa dengan alasan keupeue pakai bintang buleuen dan lain sebagainya jih. Ya, meunan. Inoe kan kekalahan politik bagi Aceh. Karena pakon hana geupeutrang seubeuna jih situasi Aceh nyoe kepada rakyatnya. Hai rakyat lôn, harôh jih kan geupeugah nyoe kamoe ka lheueh meukeureuja uroe malam, ka lheueh meupeugét bendera bintang buleuen, burak singa dan di hino jih beserta tata cara peuék jih. Tetapi Indonesia uroe nyoe hana setuju. Na geupeugah nyan bak rakyat Aceh? Hana. Seandai jih geupeugah, tanyoe kan jeuet tameusu. Meunyoe meunan hai peumimpin lôn, mari sama-sama geutanyoe berjuang kembali dengan cara apapun. Nyang namun ata nyang ka lheueh tanyatakan uroe nyoe beudeuh maruah harga diri geutanyoe. Beujiék bendera nyan. Pakriban cara? Patôt tameudom-dom meunan ka tameudom-dom ju keudeh. Nyan perjuangan bersama keuh untuk kepentingan nasional Aceh. Nyoe nyang penting Walid nyoe bagi lôn. Terima kasih.